Já, góðan daginn og gleðilega hátíð. Við viljum byrja að því að bjóða ykkur all hjartanlega velkominn á þessa fyrstu ráðstefnu jafnvægis vogarinnar. Ég heiti Sævar Sigurgeirsson og ég kem frá auglýsingastofunni Pippar TBFA sem er einn af samstarfsaðilum vogarinnar. Já, og hjartanlega velkominn vil ég líka segja, ég heiti Anna Lilja Þórisdóttir. Og ég kem frá Morgunblaðinu sem líka einn af samstarfsaðilum jafnvægisvogarinnar. Nú, við hér og þið hér vegna þess að við ætlum að tala þessa jafnvægisvog sem verkefni félags kvenna í atvinnulífinu. Og það ekkert ólíklegt að við vitum hvað máli snýst, annars hefði ekki mætninga klukkan 9. En í jafnvægisvoginni felst í stuttu máli að auka á jafnvægi kynja í efsta stjórnum þess að efsta lagi stjórnum fyrirtækja. Með það markmiði árið 2027 og það eftir 9 ár, það verið hlutallega á milli kynja 40-60. En maður ekki alls á 43-57 eða 45-55? Jú, eða bara 55-55 eins og eitthvað sagði. Hlutverk jafnvægisvogarinnar líka að virka íslenskt viðskiptalíf þannig að það verði fyrirmynd jafnréttis fyrir aðrar þjóðir. Einnig að vekja til umhugsunar þau verðmæti sem felast í þessu jafnvægi og að taka reglulega saman upplýsingar og greiningar þessa stöðu. Það verður sem sagt alveg nóg að gera næstu 9 árin. En allt þetta verður mun betur útskýrt hér í erindum á eftir. Og konurnar í félagi kvenna í atvinnulífinu þar tala hreyfi afls verkefni og það svolítið flott skilgreining. Man getur ímyndað sér þessa vog sem verkefni kennt við, hún hreyfast og stundum fyrir hans upp, svo fyrir hún niður og þetta sé eitthvað ferli sem verða að gerast til ársins 2027, allt þar hún þangað til hún nær jafnvægi, það það sem okkur langar til að gera. Og það það sem við ætlum að tala í dag og til þess höfum við fengið einstaklega fjölbreyttan fólk hóp fólks sem talar mikilvægi þess að stjórnir séu sem jafnast skipar báðum kynjum. Nú en svona viðamikið og stórt verkefni það krefst að sjálfsögðu sterkra samstarfsaðila og þeir eru velferðarráðuneytið, Sjóvá, Deloitte, Morgunblaðið og Pipar TBFA. Já, aðkoma okkar hjá Pipar hefur meðal annars falist í gerð markaðs- og kynningarefnis. Og eitt af framleiðsluverkefnunum, og hefst þá lesturinn, var gerð myndbands, svona lítillar hugvekju sem að hefur verið að dreifa sér á netinu undanfarna daga. Og ég skulum bara byrja því að skoða þetta myndband sem að ber sama nafn og ráðstefnan, rétt upp hönd. Við erum hér stödd með Sigurbergi Aðalsteinssyni forstjóra sem ætlar að ræða við okkur kynjajafnvægi í stjórnunarstöðum sem enn töluvert ábótavant hér á landi. Sigurbergur, segðu okkur aðeins frá stöðinni innan þíns fyrirtækis. Við höfum reynt allt til þess að fá fleiri konur í stjórnunarstöður í fyrirtækinu. Það bara meira en að segja það. Fyrir það fyrsta að þá erfitt að finna konur með réttu menntunina. Annað sem að setja strik í reikningin að konur eru oft ekki með nægilega reynslu til að takast á við stjórnunarstöður. Því miður að þá virðist að vera þannig að konur hafi bara minni áhuga á stjórnunarstörfum. Og hvað þá hægt að gera að þínu mati til þess að snúa þessu við? Ef þessar konur væru til staðar, þá myndum við hiklaust gefa þeim tækifæri. Þetta ekki bara komið? Já, við þökkum Sigurbergi kærlega fyrir spjallið og þetta víst bara komið. Finnst þér þetta líka vera komið? Réttu pant að þú vilt taka raunveruleg skref til að auka jafnrétti í atvinnulífinu. Ráðstefna jafnvægisvogar FKA verður haldin 31. oktober 2018 á Hilton Reykjavík Nordica. Já, hvað segið þið, þetta ekki bara komið? Við erum komið svo helví til langt í þessum jafnréttismálum, þurfum við nokkuð meira svona kjaftaði. Mögulega varpa myndbandi einhverju ljósi á hvernig staðan hugsanlega það einhverju leiti byggt á mýtum, en
Samt ekki. Allstaðar bíða konur í röðum með höndin á lofti, en einhver hluta vegna ennþá gengið fram hjá þeim. En hvernig staðan í raun og veru og af hverju svona verkefni? Já, til þess að segja okkur allt það, þá kominn fyrsti ræðumæður dagsins, sem hún Rakel Sveinsdóttir, sem formaður félags kvenna í atvinnulífinu. Hún ætlar að segja okkur frá hvernig þróunin hefur verið, hverju kynjakvótin sem var settur árið 2010 skilaði og hvers vegna félagið ákvað að hleypa þessu verkefni á stokkunum. Rakel, gjör svo vel. Já, takk fyrir. Kæru ráðstefnu gestir. Velkomin á ráðstefnun okkar, Jafnvægisvogin, rétt upp hönd og takk kærlega fyrir sýndan áhuga á því verkefni að auka á jafnvægi kynja í atvinnulífinu. Mitt hlutverk hér í dag einmitt að fara stuttlega yfir söguna á bak við verkefnið Jafnvægisvogin og skýra þó út hvers vegna það helst svo vel í hendur við önnur hreyfiaflsverkefni FKA. Þau verkefni eiga það öll sameiginlegt að vilja ná fram einhverjum breytingum í samfélaginu, atvinnulífinu til framdráttar. Þessi verkefni eru þó fjölþætt og snúast allt frá því að auka á hlutdeild kvenna í stjórnum yfir í að fylgja eftir MeToo-byltingunni. Ég segi það þó stundum í gríni, en kannski í alvöru, að það sem umrætt hreyfiaflsverkefni FKA eiga líka sameiginlegt að ef ekki væri fyrir þann kraft sem að baki þeim býr, þyrftum við konurnar hreinlega að bíða eftir breytingum fram yfir gröf og dauða. Tökum sem dæmi stjórnarverkefni okkar þar sem markmiðið að konur verði 40% stjórnarmanna í stjórnum fyrirtækja óháð stærð þeirra. Þar sína nýjustu útreikningar að ef ekkert yrði aðgert þyrftum við að bíða áfram í 77 ár eftir að markmiðið næðist. Mér reiknast til að þá verði ég 125 ára. Við heyrum reyndar oft svona útreikninga, en prófum núna að setja þessar tölur í samhengi við komandi kynslóðir. Ímyndum okkur barn sem að fæðast á þessari stundu, í töluðum orðum. Hvað þýða þessar upplýsingar fyrir þetta barn? Jú, það fæðist, það fullorðnast og það hverfur af vinnumarkaði áður en við náum markmiðunum. En við ætlum að breyta þessu og þess vegna erum við hér. Allt hófst þetta á 10 ára afmæli FKA árið 2009 þegar að við fengum samtök atvinnulífsins viðskiptaráð Íslands, Kreditinfo og forsvarsmenn allra stjórnmálaflokkana með okkur í það verkefni að ætla auka hlutdeild kvenna í stjórnum upp í 40% fyrir árslok 2013. Já, við ætluðum hreinlega að redda þessu á 4 árum. Og ástæðan fyrir því að við í innlegnu trúðum því að það væri vel hægt var að öll gögn, allar rannsóknir, góðir stjórnarhættir og hvað svo sem annað dregið var upp úr fræðsluhattunum hérlendis og erlendis, staðfesti að konur og karlar ná hreinlega betri árangri saman í blönduðum teimum. Okkur fannst þetta því engin spurning og það sem meira var, við trúðum því að með fjölgun kvenna í stjórnum myndu fleiri konar ráðast til annarra áhrifastarfa. En hvað gerðist? Í fyrstu gerðist ekkert og síðan gerðist hlutirni allt of hægt. Þó vantaði ekkert upp á að það var árið 2010 sem kynjakvótalögin voru sett á Alþingi og þau tóku síðan gildi haustið 2013. En enn staðan þannig að þótt lögin kveði á 40% hlutdeild kvenna í fyrirtækjum með 50 starfsmenn eða fleiri, þá hlutfallið þar ekki nema 33%. Það var því fagnaðarefni að fylgjast með því í síðustu viku þegar Lilja Rafney Magnúsdóttir, formaður atvinnumálanefndar Alþingis, lagði fram frumvarp með meðflutningsmönnum úr öllum stjórnmálaflokkum þar sem lagt til að fyrirtæki sem ekki fylgja eftir kynjakvótalögum verði sektuð. Þetta frumvarp samkvæmt tillögum FKA.
En hlutdeild kvenna í stjórnum var ekki nóg og því fór það svo að árið 2013 fórum við af stað með fjölmiðlaverkefni FKA. Okkar skoðun að á meðan konur hvorki sjástni heyrast í umræðinni eru minni líkur á að þær nái að jafna tækifærin sín til frekari starfsþróunar almennt og heilt yfir. Enn staðan þó þannig að 65% viðmælenda ljósvakafrétta eru karlmenn sem fjölmiðlar segja að skýrist fyrst og fremst af því hvernig samsetningin í þjóðfélaginu almennt. Auðvitað eru við konurnar ekki alveg sammála þeirri einföldun en í dag langa mig að beina orðum mínum til fyrirtækja og því sem þau geta gert til að breyta þessari ásýnd. Ég nefni tvö dæmi. Í síðustu viku fékk ég senda til mín skjámynd á Snapchat af kynningargrein sem birt var í fréttablaðinu. Með greininni valdi fyrirtækið að birta mynd af fimm karlkyns starfsmönnum og var textin með skjámyndinu svohljóðandi. Töff að hafa bara karlmenn, .. svo nútímalegt, upprópunarmerki. Þetta ágæti stæmi hvernig hægt að misreikna mikilvægi kynni ásýndar sem hluta af ímynd fyrirtækis og kannski sérstaklega sorglegt í umrættu tilvikið því þar veit ég að framkvæmdastjórinn kona. En ég ætla næst að beina orðum mínum sérstaklega til kauphallarfyrirtækja á Íslandi því þau eru þau fyrirtæki sem mest og oftast í fréttum. Hvernig væri ef kauphallarfyrirtækin færi almennt að tefla fleirum fram sem viðmælendur í fjölmiðlum, konum og körlum? Þetta eru jú þau fyrirtæki sem oft verja hvað mestum fjármunum í að skapa sér jákvæða ásýnd og hvers vegna ekki að setja sér það þá sem stefnu að fjölbreytileiki starfsmanna og þeirra vegum endurspeglist betur í fjölmiðlum. Ég nefni þetta í dag sem áskorun til þessara fyrirtækja sérstaklega og minni á að ímynd hefur líka áhrif á hvernig fólk upplifi fyrirtæki og stofnanir sem vinnustaði. En aftur að jafnvægisvóginni sem hefur það frábæra markmið að ná 40% hlutdeild kvenna í efsta lagi framkvæmdastjórnar fyrirtækja og stofnana fyrir árið 2027. Markmiðið á þessum tíma að íslenskt atvinnulíf verði öðrum þjóðum til fyrirmyndar í jafnréttismálum. Þetta væri ekki raunhæft markmið nema fyrir þann góða hóp samstarfsaðala sem að verkefninu standa með okkur og komi fram hérna áðan en það eru Sjóvá, Deloitte, auglýsingastofan Pipar, TVBA, Morgunblaðið og velferðarráðuneytið. Allir þessir aðilar að leggja mikið af mörkum og sem skemmtilegt dæmi má segja frá því að það voru starfskonur Sjóvá sem tók að sér að leika kvennhlutverkin í myndbandinu sem við sáum hérna áðan. Deloitte hannaði með okkur mælaborð upplýsinga sem við sjáum hér á eftir og ég veit fyrirfram að mun vekja mikla athygli. Pipar hefur hannað ásýndverkefnisins, lagorð, logo, myndband og kennt okkur að hugsa stórt. Mokkin bakkar okkur upp með faglega umfjöllun og það gerir K100 reyndar líka. Síðan það stjórnvöld. Tveir ráðherrar hafa nú þegar komið á borði með fullum þunga. Fyrst Þorsteinn Víglundsson og nú Ásmundur Daði Einarsson sem við heyrum meira í hér og eftir. En það var einmitt styrkurinn frá velferðarráðuneytinu sem tryggði okkur að hægt var að ráða verkefnastjóra fyrir jafnvægisvogina en það hlutverk tók að sér Eva Magnúsdóttir, formaður leiðtogauðar FKA. Í jafnvægisvogaráðun okkar sitja síðan Auður Danielsdóttir frá Sjóvá, Guðrún Ragnarsdóttir varaformaður FKA og talsmaður jafnvægisvogarinnar, Haraldur Birgisson frá Deloitte og Magnea Marinósdóttir sem fulltrúi velferðarráðuneytisins. En í lokin eru það þið, kæru konur, sem setjið hér í salnum. Lokaorði mín spurning til ykkar og hún svo hljóðandi. Hverjar ykkar eru tilbúnar til að stíga fram og vera virkar sem stjórnendur í efsta lagi fyrirtækja og stofnana landsins réttu pönt. Takk. Takk fyrir þetta, Rakel. Við skulum vona þurfum ekki að bíða þangt til þú verður 125 ára. En það var margt áhugaverð sem kom þannig fram, eins og fyrstu gerist ekkert og síðan alltaf hægt. Já, þetta mætti þokast aðeins hraðar.
En meðan þú varst að tala, Rakel, þá vorum við Sævar, við vorum svona aðeins að bera saman bækur okkur hæð og þyngd, svona eins og fullori fólk gerir. Já, svona við maður sút. Og við komumst að því að Sævar 1,97. Ja, þú komst að því, ég vissi það. Já, eða það. Og þú komst að ég var 1,66. Já, þetta nú ekki alveg típist? Ég, hérna, kall ráðstefnustjórinn miklu stærri. Að við værum sko stjórn fyrirtækis, við værum í ömulugum hlutföllum. Það? Ertu viss? Ja, það ekki? Byrðu, sko. Reknaðu. 363. Við erum, þú ert, nei, ég 54,3% ráðstefnustjóri. Þú ert 45,7. Herðu, við erum umfram markmið hérna. Við erum alveg ideal stjórn. En jæja, við skulum halda áfram. Hlutföll forsætisráðherra landsins, þau eru ekki alveg eins jöfn og við Anna Lilja. Frá lýðveldisstofnun hafa 22 einstaklingar gengt þessari stöðu. Þar að 20 kallar og margir þeirra oftar en einu sinni og tvær konur. Já, og svo fyrri, Jóhanna Sigurðardóttir, hún var forsætisráðherra árið 2009. Svo síðari Karni Jakobsdóttir sem tók við embættinu áttan síðar í fyrra, 2017. Og hún tekur nú til máls með aðstoð tækninar en hún stödd í Oslo þar sem hún hefur verið að sækja þing Norðurlandaráðs. Kæru gestir, kæru konur, ég get ekki verið með ykkur hér á fundunum í dag því ég stödd á Norðurlandaráðsþingi en ég fæ að nýta tæknina til að vera með ykkur í anda. Og ég vil byrja því að þakka FKA kærlega fyrir að halda þennan fund í dag og standa að hinu mikilvæga samstarfi í kringum jafnvægisvogina sem samstarfsverkefni opinbera aðila og enga aðila og minnir okkur á að jafnréttismálin þurfa alltaf að vera efst í bunkanum. Það nefnilega þannig að í stjórnmálunum, viðskiptalífinu, atvinnulífinu, allstaðar í samfélaginu eru svo mörg verkefni sem þarf að forgangsraða og þá eiga jafnréttismálin það til að fara neðst í bunkan. Það okkar verkefni sem hér erum stödd saman í dag að tryggja að það gerist ekki. Ég á það til að hugsa að jafnréttismálin séu daldið svo að taka þátt í langhlaupi þar sem endamarki færist alltaf fjær sama hvað maður hleypur lengi. Og ég sé það í auglýsingunni sem FKA hefur núna gert að þeir eru margar sem upplifi nákvæmlega sama. Fyrst var það þannig að konur höfðu ekki nægjanlega menntun, nú þegar konur eru í meiri hluti í menntakerfinu, þá það eitthvað annað sem veldur því og hindrar það að konur nái sama fram og kallar. Það talað reynslu, það talað aðra þætti og svo þegar búið að tykki öll bóksin þá það samt þannig að forstjórinn stendur eftir umkringdur á konum með bæði menntun og reynslu en hann samt á toppnum. Það skiptir miklu máli þess vegna að stjórnmálin, atvinnulífið, samfélagið allt tryggi að jafnréttismálin fari ekki neðst í bunkan, að þau séu alltaf í huga okkar þegar við erum að taka stefnumótandi ákvarðanir hvert eigi að fara og hvað eigi að gera næst að þá séu jafnréttismálin þar með á borði. Við erum því miður með dæmum að okkur hafi ekki gengið nægjanlega vel að fylgja eftir skýrum vilja til að mynda löggjafarvaldsins þegar kemur að hlutfalli kvenna í stjórnum fyrirtækja. Við þurfum að gera betur þar. Við þurfum líka að gera betur í því að leiðrétta kynbundinn launamun. Nú stendur yfir innleiðing jafnlaunavottunar og þar þarf bæði að fara hraðar og gera betur. En við þurfum líka að horfa til annar aðferða, til dæmis að skoða það hvort ekki eigi í ársreikningu fyrirtækja að birta gögn hinn hráa launamun þannig að við náum þessari umræðu upp á yfirborðið, tryggjum auki gagnsæi, tryggjum umræðuna því hún auðvitað oftast mikilvægasta tæki til að ná framförum. Við höfum sett jafnréttismála oddinn í ríkisstjórninni og ekki bara launamálin og ekki bara atvinnulífið heldur líka þau mál sem tengjast kynbundnu ofbeldi og kynferðislegri áreitni. Þar tóku konur höndum saman í ég líka byltingunni og við sáum ótrúlegar sögur birtast og það skiptir miklu máli að við tryggjum að sú bylting, sú í raun og veru vitundarvakning sem varð í kjölfar þeirrar umræðu allra skili sér í raunverulegum umbætum og þess vegna höfum við sett þetta á oddinn þar að segja baráttuna gegn kynbundnu ofbeldi, kynferðisofbeldi og kynferðislegri áreitni. Þar munum við sjá aðgerðir á kjörtímabilinu og erum þegar búin að sjá aðgerðir til að mynda til að sporna gegn heimilisofbeldi og öðru ofbeldi í gegnum fullgildingu Istanbul sáttmálans en líka með öðrum aðgerðum sem unnið að í samstarfi margra ráðuneyta. Núna um áramótin
ef Alþingi samþykkir, fara jafnréttismálin yfir í forsætisráðuneyti. Það gert meðal annars til að lyfta þessum málaflokki og tryggja samvinnu allra ráðuneyta og til að tryggja að jafnréttismálin lendi ekki neðst í bunkanum. Vegna þess, eins og ég sagði hérna áðan, þau þurfa alltaf að vera til staðar þegar við tökum ákvarðanur hvert eigi að fara og hvað við getum gert betur. Ísland stendur vel að vígi þegar kemur að kynja jafnréttismálum, en eins og ég segi gjarnan á alþjóða vettvangi, við getum gert miklu betur og við eigum einmitt að nýta þann góða árangur sem hefur náðst til að gera betur. Ég segi það líka, ég væri ekki í því starfi sem ég í dag, ef ekki væri fyrir baráttu allra þeirra sem koma undan og tryggðu öflugt leikskólakerfi, gott fæðingarorlofskerfi og gerðu þar með mögulegt að eiga sinn eigin feril og fjölskyldu leið. Og við skulum hugsa þær sem á eftir okkur munum koma, dætur okkar og afkomendur þeirra, að við gerum íslensk samfélag enn betra fyrir þær í framtíðinni. Ég vonaði frábæran fund framöndan, takk fyrir mig. Já, þessi kona, hún alltaf svolítið góð í að segja réttu hlutina. Heldur betur. En hún ekki svo eina á ríkisstjórninni sem ætlar að hefur okkur með nærveru sinni. Nei, síður en svo. Það hann Ásmundur Einar Daðason félags- og jafnréttismálaráðherra sem ætlar einnig að tala við okkur. Hann reyndar annar ráðherran sem ber þetta starfsæti. En því var breytt í ráðherratíð Þorsteins Víglundssonar sem breytti starfsætinu úr félagsmálaráðherra í félags- og jafnréttismálaráðherra. Nú, með því var verið að viðurkenna mikilvæg jafnréttismála og það var staðfest enn frekar þegar næsta ríkisstjórn, sú sem núna situr, ákvað að halda heitinu. Og áramótin, þegar þessi málaflokkur mun færast undir forsætisráðuneytið, eins og Katrín sagði núna áðan, þá enn frekar verið undirstrika mikilvægi jafnréttismála. Já, við fáum nú ávarp þessa aðstæðamanns jafnréttismála í landinu sem að heldur þeim titli enn sem komið en eins og framkomið máli Katrínar, þá hún það bil að fara að stela á hann titlinum. Ásmundur Einar, gjörðu svo vel. Góðu gestir, gaman að sjá hversu margir eru hér saman í dag. Ég vil byrja á því að segja að það mér mikil ánægja að fá að ávarpa þennan fund og fylgjast með því þegar jafnvægisvóginu verður ítt úr vör en verkefni fékk meðal annars byr í seglin með samstarfssamningi við velferðarráðuneytið. Jafnréttismál eru meðal forgangsmála ríkisstjórnarinnar sem hefur nú gert tillögu að málaflokkurinn verði fluttur í forsætisráðuneytið næstu áramót. Sú ákvörðun endurspeglar þá áherslu sem ríkisstjórnin leggur á málaflokkinn og samþættingu kynja og jafnréttissjónarmiða við alla stefnumótun stjórnvalda. Ég hef verið ráðherra jafnréttismála í tæft ár og það hafa verið mikil forréttindi að taka þátt og fylgjast með því kraftmikla starfi sem einkennir allt starf að jafnréttismálum hér á landi. Og ég veit að það verður ekki minni kraftur í þessum málaflokki þegar hann flyst yfir í forsætisráðuneytið án þess að ég veit hvaða skilaboð Katrín Jakobsdóttir hafi fært ykkur hér varðandi það. En ég veit að hugsunin á bakvið þessa breytingu sú að styrkja jafnréttismálin enn frekar í sessi. Það nefnilega ekki ástæðulausu sem litið til Íslands sem fyrirmyndar í jafnréttismálum enda höfum við náð eftirtektarverðum árangri bæði hvað varðar sögulega áfanga í jafnréttisbaráttunni og á alþjóðlega mælikvarða. Í tæpan áratug hefur Ísland verið í toppsætinu á jafnréttismælikvarða alþjóða efnahagsráðsins sem mælir aðgang kvenna að áhrifum og völdum, menntun, atvinnu og heilbrigðisþjónustu. Atvinnu þáttaka kvenna á Íslandi mælist hæst meðal aðildarríkja efnahags- og framfarastofnunarinnar á sama tíma og fæðingartíðni helst há og það ekki síst vegna þess að hér hefur, líkt og annar staðar á Norðurlöndum, verið fjárfest í innviðum kynjajafnréttis. Margt hefur áunnist frá setningu fyrstu jafnréttislaganna fyrir rúmum 40 árum, en þó sýnir tölfræðin að við eigum enn langt í land til að tryggja jafna möguleika kvenna og karla til valda og áhrifa. Áhersla á jafnrétti kynjan á vinnumarkaði hefur verið rík í íslenskri jafnréttislöggjöf frá fyrstu tíð. Litið hefur verið svo á að atvinnu þáttanga og efnahagslegt sjálfstæði kvenna sé forsenda fyrir framgangi kynjajafnréttis á öðrum sviðum samfélagsins.
Í því ljósi er athyglisvert hve erfitt okkur hefur reynst að brjóta upp kynjaskiptingu starfa, tryggja launajafnrétti og jafna völd og áhrif kynjana. Rannsóknir sýna að konur taka lengra fæðingarorlof og eru líklegri til að sinna ólaunaðri vinnu við heimilistörf, umönnun barna og aldraðra ættingja. Að loknu fæðingarorlofi gegna konur frekar hlutastörfum til að geta áframsynt ólaunuðum verkefnum utan vinnumarkaðar. Konur eru enn hlutfallslega fáar í stjórnunarstöðum og eru í miklum meiri hluta starfsfólks við kennslu, umönnun og hjúkrun þar sem möguleikar til starfsþróunar eru takmarkaðari. Aftur á móti einkennist karlastörf fremur af sérhæfðum störfum með ríkari starfsþróunar möguleikum. Þetta má meðal annars rekja til hefðbundinna kynhlutverka og kynbundins námsvals sem hefur áhrif á launamun kynjana og þegar fram í sækir á lífeyrisgreiðslur. Þó kynjajafnrétti mælist hvergi meirinn hér á landi er alveg ljóst að enn bíða erfið verkefni úrlausnar stjórnmálanna. Uppræta þarf staðlaðar kynjaímyndir sem hafa áhrif á náms- og starfsval og styrkja þarf nýjan hugsunarhátt karla og karlmennsku. Feðraorlofið hefur haft töluverð áhrif. Við þurfum að tryggja að báðir foreldrar geti tekið orlof og í framhaldinu deilt ábyrgð á umönnunar og heimilistörfum og auka þannig möguleika beggja foreldra á samhæfingu fjölskyldu ábyrgðar og atvinnuþáttöku. Þessu tengt ber að nefna að núverandi ríkisstjórn stefnir að því að lengja fæðingarorlof úr 9 í 12 mánuðum og ánafna ákveðnum hlut orlofsins hvoru foreldri. En góði gestir, eins og við þekkjum voru árið 2010 samþykkt lög kynjakvóta í stjórnum fyrirtækja, þar sem starfa fleiri en 50 manns á ársgrundvelli að jafnaði. Lögin tóku gildi árið 2013 og gera ráð fyrir að hlutfall hvors kyns í stjórnum skuli vera að minnsta kosti 40 af 100. Að auki er fyrirtækjum skylt að gæta hlutföllum kynjana við ráðningu framkvæmdastjóra. Byggt var á þeim skilningi að í íslensku atvinnulífi væri mikilvægt að stjórnir spegli fjölbreytni að hætta fylgi þeirri einsleitni sem lengi hafi einkennt atvinnurekstur með stjórnarmönnum af sama kyni, á svipuðum aldri og með áþekkan bakgrunn varðandi menntun og reynslu. Síðustu tölur frá Hagstofu Íslands sýna mjög hægfara þróun í rétta átt og að markmiði laganna hefur langt í frá verið náð. Að auki sýna nýjar tölur að lögin hafa ekki haft tilætluð áhrif hvað varðar hlut kvenna í stöðum framkvæmdastjóra en 80% framkvæmdastjóra hlutafélaga og einkahlutafélaga og lífeyrissjóða eru karlar. Sambærileg lög tóku gildi í Noregi árið 2003 og fór hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja úr 4% árið 2002 í 40% árið 2012. Norsku lögin ná til fyrirtækja með fleiri en 200 starfsmenn en þau ganga lengra en þau íslensku þegar litið er til viðurlaga við brotum því í þeim er að finna ákvæði dagsektir. Ég efast ekki að þessar ólíku leiðir verði til umræðu hér í dag. Einnig er vert að minna á að fyrsti kynjakvótin var lögfestur hér á landi með núgildandi jafnréttislögum frá árinu 2008 en 15. grein laganna kveður áum að við skipun í nefndir, ráð og stjórnir á vegum ríkis og sveitarfélaga skuli þess gætt að hlutfall kynjana sé sem jafnast og ekki minna en 40% af hvoru kyni þegar fleiri en 3 fulltrúa er að ræða. Jafnréttisstofa hefur síðastliðin 6 ár birt upplýsingar hlut kynjana í nefndum, ráðum og stjórnum á vegum ráðanetana og er skemmst frá því að segja að árið 2017 voru konur og karlar í nánast jöfnum hlutföllum hvort heldur litið var til allra nefnda eða nýskipana á því ári. Stjórnaráðið hefur því gengið fram með góðu fordæmi og lagt vinnu í að skýra verkferla og fylgja þeirri reglu sem 15. grein jafnréttislaganna kveður á Ég er sannfærður að það væri íslensku atvinnulífi til framdráttar að auka hlut kvenna í efsta stjórnendalaginu. Í raun nægir að líta til stjórnmálanna en aukin þáttaka kvenna hefur haft mjög jákvæð áhrif ekki bara á ásýnd heldur líka á inntak þeirra og við vitum að aukið jafnrétti hefur mjög jákvæð áhrif á vinnustaðamenningu. Skemmst að minnast mótmæla kvenna, bæði hér heima og erlendis við vinnustaðamenningu þar sem kynferðisleg áreitni virðist frekar vera reglan en undantekning. Þrátt fyrir að lög og regluverk viðbrögð og skyldur atvinnurekenda vegna kynbundinnar og kynferðislegra áreitni og ofbeldi á vinnustöðum séu fyrir hendi, sýna ég líka eða á MeToo
frásagnirnar gríðarlegt umfang vandans sem enn fær að viðgangast. Gallup-könnun frá 2017 sýnir að helmingur aðspurðra kvenna eða 45% hefur orðið fyrir kynferðislegri áreitni í starfi en einungis 15% karla. Á Íslandi sögðu 800 konur í 15 hópum frá upplifun sinni undir millumerkinu Ég líka eða Me Too. Stjórnvöld hafa brugðust við með margvíslegum hætti og miða verkefnin stjórnvalda því að fyrirbyggjandi aðgerðum og forvörnum ekki síst að því hvernig megi skapa raunverulega jafnréttis menningu í samfélaginu. Að lokum vil ég segja að ég þakka FK Félag kvenna í atvinnulífinu fyrir samstarfið í þessa 10 mánuði og jafnvægisvogina og ég vil hvetja alla atvinnurekendur til að gera enn betur í jafnréttismálum vegna þess að það gríðarlega mikilvægt að við höldum okkur áfram í fremstu röð og gleymum því aldrei að jafnrétti það mikilvægt fyrir samfélagið í heild sinni. Til hamingju með daginn og takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Ásmundur. Já, jafnrétti gríðarlega mikilvægt fyrir samfélagið allt, sagði Ásmundur. Getum við gjöld tekið undir það? Ég held það. Einhver á móti? En Ásmundur talaði líka kynjakvótann í stjórnum fyrirtækja, lög sem voru samþykkt á Alþingi 4. mars 2010. Og þann daginn þá birtist frétt á mbl.is málið. Og í þá daga þá bloggaði fólk ennþá. Og við fréttina eru fjölmarga bloggfærslu þar sem meðal annars var skorað á forseta Íslands að samþykkja ekki þessi ólög. Og eins og stundum vill verða þá létu þeir sem voru andvígir löggjöfinni einna mest í sér heyra. Kynjakvótar í stjórnum fyrirtæki. Þetta svona gaga löggjöf sem að engum afdönguðum kvennalistakonum og ungum og æstum feministum dettur í hug. Metum fólk eftir verleikum, ekki kynfærum. Eru konur almennt svo vanhæfar og getulausar í að koma sér á framfæri að það sérstök lög til að venda þær? Í raun þetta niðurlægjandi fyrir kvenþjóðina. Svo mörg voru þau orð. Já, og raunar miklu fleiri. Já, kannski bara óþarlega mörg. En ætli við séum ekki flest þátti sammálaði í dag að þessi lög voru nú eiginlega bara algjörlega nauðsynleg, sama hvað. Þó að þetta hafi gengið aðeins hægar heldur en að við héldum. Já, en næstu komið að Caroline Seegers. Hún með eigandi hjá Deloitte í Hollandi og hún ætla meðal hans að segja okkur frá rannsóknum á kynjahlutföllum í stjórnum fyrirtækja, bæði á heimsvísu og í heimalandi sínu. Og Caroline, welcome to the States. Should I maybe try to say it in Dutch? Welcome up head podium. Thank you. Good morning. I'm very honored to speak after your Prime Minister, your Minister of Welfare. And I'm very honored to be here in Iceland. Recently, I read an article in The Guardian, and they said, for women, Iceland is the best place to be. Because there are a lot of female students, there are a lot of females who work, I think it was 80%, and they mentioned that about 50% of your board members is female. I don't know whether that's really true, but it felt very good. So when I was asked to give here a short presentation on women in the boardroom, more global view, I immediately said yes, because I wanted to experience what it is to be with so many women in the boardroom. And yeah, although I didn't understand a lot of the speakers before, so your Prime Minister and your Minister of Welfare, I saw the passion when they spoke about diversity, and it felt very good, so I'm still very glad to be here. My name is Caroline Seegers. I'm a Deloitte partner in the Netherlands, advising companies on executive compensation, but also chairing our supervisory board program and our executive ladies program,
a program where we organize a lot of events for female board members, but also having a training, helping women to become a board member. And we are also working closely together with our corporate center in the US. So today I want to share with you some global figures about countries outside Iceland. What are they doing with quota? What are the initiatives they take? I want to say something more about what we are doing in the Netherlands. And I can already say that we are not so far as you are when I look at the percentages. I want to share some lessons learned when talking to female board members and what they tell me. And I will conclude with some remarks. So first, look at our study. We did a study within Deloitte about every 2 years. The last one was the end of 2017. And we look at about 64 countries. And if we do that, we see that only 15% of all board seats are at this moment held by women globally. There is a small increase since the last time, 3%, but it's only 15%. But what we also see is that companies with a female chair, so a supervisory board member chairing is a woman, or a female CEO, they have nearly double the number of women serving on the board. So it helps if you have a woman on your in the chair or on a woman that is the CEO. It's a report which we have looked at about 7,000 companies in more than 44 countries. We look at global regions, we look at different industries. And if we look at that, we see that a selection of countries, outside Iceland, have introduced quotas. And the one with the stars, so Norway, France, Italy, and Belgium, have quota also with a sanction. So you really, as a company, need to comply with the quota percentage. And you see that that helps, because in Norway, you see that it's 42% when the quota is 40%. In France, it's more or less the same. So you see that quota with a sanction help. In other countries, like in the Netherlands, we only have a comply or explain. So we friendly ask the companies to comply to the quota, which is 30% in the Netherlands, but if they don't do so, they only have to explain why. We will come on that later on. And then you see that it will, yeah, it's getting much, there's a much slower coming to the quota which is desired. Except for quotas, we saw all kinds of initiatives in different countries, like the diversity charter, and in the Netherlands we have Talent to the Top, and we have all kinds of organizations of investors writing letters. And in the Netherlands, it's Umedian. And the Talent to the Top, that's a charter which is signed up by CEOs of large companies in the Netherlands saying that they feel it's very important to have women in their boards. The question is whether they're really going to do something with it, but they have signed up this charter. And but what really is helping is that also we see more and more investors saying, hey, if I'm investing in a company, I want to see more diversity in the board. And in the Netherlands, Umedian has now said that next year, when they look at the annual accounts, they're going to especially pay attention to the diversity percentages in the board. So that will help, because normally what we see is companies listen to investors. What I also read, contrary to that, is that the Norwegian investment fund, a very large investment fund, which has stakes in a lot of companies global, mentioned, I think it was last week, that they said, yes, we're still in doubt whether this is something we want to look at, because they were afraid that because they're coming from Norway with this very strict quota, they said, if we as a Norwegian investment fund are going to ask it, it looks like we are promoting Norway. I think that's a very strange point of view. And it would have helped if they have said, yes, this is very important. We are going to ask companies to explain why they don't fulfill the diversity quota. We also see a lot of organizations, the 30% Club, and that's the one in the US and in the UK. That's also a combination of larger companies saying we really want to have 30% diversity in the board. And in the Netherlands, we have topvrouwen.nl. That's a topwomen.nl, and that's a database. They organize all kinds of events, speed dating sessions between larger companies and women, but also they have a database with,
I think it's about 2,000 women who have the qualifications to become a board member. So that's especially important because we, as I understood, that was also in one of your videos, is that we still hear a lot the argument we cannot find the right women, we cannot find the right qualified women, and now we can say we have a database with more than 2,000 women in it, so you cannot use that argument anymore. This is a little bit how it looks global, and what I said before, we see already that globally, what I said, if you have a female chair or a female CEO, the percentages of females in the board are much higher. You see, we also looked at the different industries. It doesn't differ very much. You can see the committees where women are in, and globally, there are more or less spread in the same way. So you only see that risk is a little bit higher and governance is a little bit higher. But overall, only 3.8% board chairs are women, and 15% board seats are held by women. So this is how it looks globally. So there's still much work to do. In Europe, the figures are a little bit better. You see it's 34.5% if there is a female chair. And you see also the percentages in the different commissions are a little bit high. You see here that, for example, in the commission on the compensation committee, the percentage is the highest with women there. But also here you see only 4.4% boards are chaired by women. So that's also in Europe a very low percentage. So also in Europe still much work to do. So these are all figures in which Iceland is not included, but I understand that later on in this morning we get a presentation with all the figures from Iceland. And I read the figure, but I think it's very much depending on which slides you take, that in Iceland the percentage is 44%, so even higher than Norway. And that the chairs, board chairs that are held by women in Iceland is 26%. I don't know whether that's exactly true, but I think we will find out later. But that's based on the research we did within Deloitte. And I don't know whether on this global research and whether that's correct, but I think that's something to find out later. What you see here is that, at least looking at the percentage of board seats held by women, that we see an increasing percentage. So that's good, but it's still very slow. If you look at the board chairs, we see that sometimes it's even decreasing. So that's something I really should take a more closer look at. Also good to know is that in the US, that's also very low here, but I just read, I think, about a month ago that in California, they now also have regulations for quota. So I hope also in the US you will see an increasing percentage of women in the board. If you look at the Netherlands, what I was already saying is I think we are not so far as you are in Iceland. We only have 9% women in management board, so we have a two-tier system. We have a management board and a supervisory board, and in the management board only 9% is women. In the supervisory board it's 29%. And also when I look at Deloitte, we have no women in Deloitte in the board, and in the exco there are a few, and in the supervisory board we have two women. So there is still a lot of work to do in the Netherlands. And I think what's even frightening me more is that when we looked at what happened in 2017 is that 24 board members of our listed companies were appointed, only two of them were female, so only 8%. So if you really want to do so, all these companies signed up this charter saying, okay, we really want more women on the board, they could have done something in 2017 because there were 24 new board members and they could have tried to have at least 50% men and 50% women, but only two were female. And also in the supervisory board, we see a little bit more, 25%, but also there we don't see 50% appointed were men and 50% were women. So
also in new appointments, we still see that they are not doing what they promised us to do. So when we look at the rules and regulations in the Netherlands, it's we have a statutory provision saying that we want to have a balanced participation by men and women. So there should be 30%, at least 30% men and 30% women. But that's what I said before, only comply or explain. Our minister said if the companies will not fulfill this 30% by the end of 2019, I will probably make it a real quota with sanctions. But up till now, it's a comply or explain. So there are no legal consequences of non-complying. They only have to mention in the annual accounts why there is no gender balance on the board, how they have tried to achieve a gender balance, and what steps they will take to get this gender balance. But there is no sanction at all if they don't do it. And often, the most used argument is that we said, yeah, we have tried, but we could not find the right woman. We also have a European directive, which is even a little bit stronger, so 40% there should be on the women on the board, but that's much broader than only gender diversity. And the company should have a diversity policy in place where they not only talk about gender, but also about age and educational and personal background. The objectives of that policy should be described, and the results in the reporting policy, in the reporting period, should be explained more. So therefore, it's more easy now for investors like Medion to review the annual accounts and to understand what companies have been doing in the last couple of years on diversity, and they can compare because they all have to report the same. So it makes it much easier for investors to make remarks about this. And then we have the Corporate Governance Code in the Netherlands, but also that's a comply or explain. And the other thing is that in the new one in 2016, they have said that, yeah, only explaining that you did not comply is not enough anymore, but you also have to mention the actions, the real actions you are going to take, and also what are the next steps if you didn't comply. So we hope that then they cannot say only we cannot find the right women, but they also have to explain what are we going to do to find the right women. And although we don't see a lot of improvements, 2/3 of the Dutch listed companies defined boardroom diversity targets. So they, on paper, they say they feel it's relevant. And why are we talking about diversity guidelines? Is it because we think it's a nice thing to have? I don't think so. I think based on several studies, you see that diversity in the boardroom improves decision making. If you have just like a normal boardroom in the Netherlands with white, a little bit older men, having all more or less the same education, talking about a topic, they all have the same opinion about it. And that's very easy. Then you come up with a conclusion in very short time, but you only have looked at it one way. So if you have a board which is much more diverse, with different backgrounds, with different opinions, it will take a little bit longer to get your decision, but you know for sure that you have taken all the different angles into account when taking your decision, and that will improve your decision. And that's what the studies show. And also, studies show that this positively affects your financial performance if you have a diverse board. And there even are some studies saying that if we would have had more diverse boards during the crisis wouldn't have been so deep as it was now. So I think that's also something why it's important to still talk about diversity guidelines. And also, innovation is much more a topic in a diverse board than in a single male board. So I think all very good arguments to talk about diversity. And also from research shows that you need at least 25% and at least 2 of the same minority to really make a change. Because if you have diversity on paper, but you don't do anything with it, it will not lead to this
improved decisions and the improved financial performance. So you have to have at least 25% and at least two persons to really make the change, to really be a more diverse also in your attitude and your way of thinking. The other thing is that our research shows that when we talk about diversity, it's always the discussion about is it the dilemma diversity versus quality? And I think that's not the right dilemma. It's if you look at people in general, and that's by nature, you think yourself as being perfect. So if you see someone looking like you, you think, oh, that person is perfect, so that person has all the quality I have, and therefore it should be good. And I think that's what's happening in the board. So if you are a white man with a certain way of thinking and you come across another man looking the same as you do, having the same opinion as you do, you recognize this person and you think, oh, this person is perfect because it looks like me. And therefore, if you talk about, hey, I see a woman who has a different opinion, you may think, oh, this person doesn't have the quality I have. So that's, I think, where we always have this dilemma. If you talk about quota, they say, yeah, but that may not lead to a lower quality in the board. No, it does not lead to a lower quality in the board. Because what we have seen before from the research is that if you have different opinions in the board, you have a better performance. So the dilemma, diversity versus quality, is not true. It's, yeah, it's different, but it's not less quality. And also bias is a very important topic to know, that everybody has a bias. Everybody. I have a bias, you have a bias, everybody has a bias. If you see someone, have a conversation with a person, you mirror and think, okay, does this person have something I like? And then you think, oh, if yeah, this person is a nice person, although maybe he does a lot of things you don't agree with. So this bias is very important with selection procedures. And I read an article of, I think it was a Swedish professor who has been a year long in the room of an informal investor, an investor who invested in a lot of startups. And sitting in that room, male startups and female startups came along and told what they were going to do. And what strikes her, and she wrote a very large article and a book about it, is that men and women saying exactly the same things. For men, it was appreciated as good, and the same thing said by a woman was appreciated as bad. For example, she has if a man said, yes, a good question, I have to think about it, and I will come back to it, they said, oh, yes, he is not coming like to have a direct conclusion, he wants to think about it, that's very good, so it will be a good thought decision. The same thing said by a woman was, oh, she doesn't know yet, that's strange. If a man came in and having a luxury car, they said, oh yeah, he's already acting as if he's a very successful entrepreneur. And when a woman comes in and having this luxury car, they said, she's already spending the money, and when she still doesn't have it. And she has a lot of examples like this. But it ended up, because it's really serious, because it ended up that I think about 70% of the male startups got money from this informal investor, and I think only 30% of the women got money from it. While doing the same thing, having the same stories they told, but they were judged in a very different way because it was said by a man or because it was said by a woman, and that's all because of bias. And I think, yes, there's nothing wrong with having a bias, but you have to know you have it so you can act on it. And the last one is, it is questions whether statutory diversity targets will really help. But when I showed one of the first first slides, you saw that it really helped, because like in the countries which have this sanctions, you see that the percentage is growing much quicker than in other countries. So I think it will really help. It will help to arrive at the needed minimum, and maybe later on, they can go away again, but to arrive at the minimum, we really need this statutory targets. I like this quote, so I wrote it down for you.
It's a much more broader than only in the boardroom, but it made clear that it's diversity is not a politically correct idea. Diversity in a boardroom or in a parliament means that you just have different minds, different life experience, different ways of thinking about patients, customers, voters, so that when you bring that intellect, you look at opportunity and risk, and then you have it in much better balance. And I think that would be true in every boardroom. And of course, diversity is much broader than gender. And I think that's something which is not denied. But in my opinion, if we have gender diversity, we will have a board which is much more diverse, thinks much more diverse, and then the other diversity aspects such as age and nationality and expertise will come more easy than it is now. And it's also important that we not only look at gender as, okay, we have a female there. If this female has the same characteristics as the men in the board, we will not get any diversity. And that's what I've been seeing in the Netherlands, at least not the last couple of years, but years before, when there were only very few women in the boards. These women were chosen there because they looked a lot like the men. And so yes, they look different in a sentence that they have different in how they look, but in the way they act, they were the same as men. And we in the Netherlands call them the golden skirts. So yes, you have diversity because you have gender diversity, but you don't really have a diverse board. And I think that's also important to say, and that's if you have a larger number of women in the board, that will automatically be better, but you still have to look at a responsible and collaborative attitude. And then the chairman. The chairman is very important. So the CEO of the chair of the supervisory board, that's the person who really can bring diversity, not only because of the numbers, because he is appointing the board members, but also because he can change the attitude within the board. And when talking to female board members, and they have told me stories, I saw some good examples and some bad examples. And a good example, or maybe let's start with a bad example. I heard someone say that she came into that board, that was her first day, and during this meeting she wanted to ask a question, and then the chair said, no, you're only here for one day now. I think it's better for you to listen the coming 10 meetings we have, and then you know how it works here, and then you are allowed to ask questions. In that way, we are not going to get any diversity in the board. The idea from the chair was that she should be, she should have the same attitude as the others, and not asking all kind of triggering questions. So if that's still what's happening, we don't get diversity. The other example, which was a good example, is a chair which said at the end of the first meeting of that person, you are here now for the first time, please give me your observations. What did we do? What did surprise you in this meeting? And do you have any suggestions for us? And that was also a chair saying, when asking a question, first giving the word to the new ones in the board, because he said, if I give the word to the more experienced, the new ones maybe were there not to say anything anymore. So in order to get really new ideas, I really want to hear first what the new ones are talking about. So I think that are good examples, but the chair is really very important in getting diversity in the board. And of course, board evaluations are very important to see that diversity and inclusion really has been embedded. Because diversity is one thing, but I think the chair can really make it also inclusive. So diversity is about differences, and inclusion is about leveraging these differences to achieve the best results. So lessons learned. I think the first thing is, if you are looking for diverse board members, you may have to search differently. I don't know how it is here in Iceland, but when I look in the Netherlands, we have some old-fashioned executive search bureaus like Egon Zehnder, who always come up with the same list of persons, and they now have the first five are still the same, and they now put one woman on the list. And then at the end of the day, the woman isn't chosen, but they said, yes, but we have put one woman on the list.
If you really want to look for diversity, I think you have to use different bureaus or have to use a different mechanism to so that you really get new talent on your list. And so, and therefore, the topvrouwen.nl database in the Netherlands is very important because there you see some differences, different candidates. And diversity is hard work. It's not easy. So what I was saying you before, if I have a conversation with someone who is thinking exactly the same as me, within 5 minutes we come to a conclusion and say, yes, that's a perfect decision. But it's our decision, only looked at one way and not the perfect decision if you look at it more from a distance. If you have different opinions at the table, yeah, you first have to argue and think, okay, yes, what you're saying, is that really true? Oh, maybe I'm not right in this, so it takes you much more work and hard work to come to a conclusion, but then the conclusion is better. Men are too self-confident and women are too modest. If I think you all know the example that if a man knows 50%, he says, oh, I'm sure, I know, no problem, I can do it. If a woman knows 80% or more, she says, I'm not sure I know it, I'm no 80%, I don't know whether I'm fully prepared to do this. And I think that should be more grow to each other. Women should be more confident and men should sometimes be a little bit more modest to come to the right mix. I think groupthink is the biggest danger in a non-diverse board. So that's also what you see in the crisis happening. If one person says something and everybody thinks, oh yes, the chair says something and we don't like to disagree with this person, we go along with him and then we don't think all the decision very well over. So groupthink is very dangerous, and if you have a diverse board, the groupthink danger will be very much less. And I think the other one is women can take better care of each other. If you see men, if there is a vacancy in the board, men will always promote other men. Say, oh, I have a friend working there, maybe he can, he is very able to do this job. And women, because they're always doubting themselves, whether they are qualified, they also have the same doubt with other females. So it's hardly that they say, oh, I have another woman who maybe can do the job, because if she sees a woman, he says, yeah, she may be good, but this and this and this was not so good in the past, so I don't know for sure whether she is qualified to do this job. No, don't do that anymore. It's a woman, she is qualified, maybe she has some things she don't know, but all men has things they don't know. So women can take much more care after each other and stop being the queen bee. And I think the last one is also very important, is that women should not feel less valued if they get a job because of a quotum. You see all kind of women saying, oh, but I don't want to be in a board only because there is this quotum. Why not? Men have been positively discriminated for years because men are looking only for men. And now we get this quotum and you're there. And you are qualified because otherwise you wouldn't have been asked. Even if there's a quota, they still look for qualified men, for qualified women. So you are there because you are qualified. And yeah, you are there because of a quota. You are there, so make the best of it. Show that and prove that it was a good decision. Conclusion. The business case is there. So there is no doubt that diversity is very important. Quota with sanctions are needed to arrive at a minimum of 30%. So yeah, we really need to have quota. There are enough qualified women if you want to find them. So I don't want to hear the argument anymore, we cannot find the right women. There are enough qualified women. Diversity may be the hardest thing for a board to reach, but perhaps the most dangerous one not to have. The role of the chair is extremely important to grow from diversity to inclusion. And I think if we succeed in gender diversity, the rest will follow. We will get more diverse boards in a lot of aspects. So the last quote I like, diversity is being invited to the party, inclusion is being asked to dance. Thank you.
Áhugavert. Heldur betur og líklega margt sem á við okkar samfélag líka þó að þarna hafi Karolin verið að vísa til þess sem hún þekkir í Hollandi og alþjóðavettvangi. Þá alveg örugglega margt sem við getum heimfært á okkur. Það ekki? Fyrst sem það ekki til. Mér svolítið gott þetta með, hérna, þessi guður alveg eins og ég, hann hugsar eins og ég. Ég ætla að ráða hann, hann í mínu liði, sko. Hann frábær. Já, og líka það sem kom fram þarna með ársreikningana, ef að hérna kemur fram í ársreikningu fyrirtækja að stjórnir fyrirtækja sé ekki, að sé ekki sem sagt, jafnræða milli kynja, þá þurfum við að útskýra það og lýsa þá leiðum hvernig hérna ætla að komast að þessu markmiði. Þetta mjög áhugavert. Noregur og Frakkland greinlega aðeins að taka fram úr okkur, við þurfum að spýta í. Já, við þurfum að gera það. Já, en það bara bottom line, það engin skortur á hæfum konum bara ef við viljum finna þær. En hver skildir svona vera sín íslenska forstjóra á þessi mál og svona jafnréttis menninguna hjá sér almennt, kynjakvóta og í fyrirtækjum og annað sem að þessu tengist? Já, og við ætlum að heyra í fjóru forstjórum, reyndar tveimur forstjórum, einum bankastjóra og einum útvarstjóra, svo því sé nú til haga haldið. Þetta eru tvær konur og tveir karlar og þetta eru þau Lilja Björk Einarsdóttir og hún bankastjóri Landsbankans, Magnea Þórey Hjálmarsdóttir, hún forstjóri Icelandair Hotels, Magnús Geir Þórðarson, hann útvarstjóri RÚF og Magnús Þór Ásmundsson, hann forstjóri Alcoa. Það skiptir Landsbankan miklu máli að það sé jafnrétti á vinnustaðnum. Þetta eru grundvallar mannréttindi og jafnrétti mun endurspeglast í góðum vinnuanda sem aftur mun skila sér í betri þjónustu til viðskiptavina Landsbankans. Jafnrétti auðvitað sjálfsagður hluti af starfsemi hvers fyrirtækis eins og í lífinu sjálfi. Það eðlilegt að jafnrétti gildi og við hljótum að vera sammála að starfsemi fyrirtækja í að endurspegla það. Fjölbreytni mikilvæg á vinnustaðnum og með aukinni fjölbreytni þá höfum við fleiri sjónarhorn, tökum betri ákvarðanir og náum betri árangri. Jafnrétti innan fyrirtækja skiptir að sjálfsögum mjög miklu máli því fyrirtæki eru ekkit annað en endurspeglun á því samfélagi sem við búum í og ef það ekki jafnrétti innan fyrirtækjana þá nær það seint fram að ganga í samfélaginu. Landsbankin hefur sett sér mjög flotta stefnu jafnrétti og við höfum jafnframt unnið að því að útrýma óútskýrðan launamun og fengi gullmerki Pricewaterhouse undanfarin ár. Einnig stefnum við hraðbyr inn í jafnlaunavottun og vonandi klárum það fyrir áramót. Og í þriðja lagi þá höfum við líka sett okkur markmið í gegnum jafnréttisvísi Capacent. Við vorum fyrsta stórfyrirtækið á Íslandi til þess að taka upp jafnlaunavottun. Við gerðum það árið 2016. Við gerðum líka mjög mikilvæga breytinga á okkar fyrirtæki árið 2016 þegar að við breyttum vaktakerfi og styttum vinnuviku. Þetta var gert til þess að gera fyrirtækið fjölskylduvænna og að fjölbreyttari hópur starfsfólks hefði áhuga því að vinna hjá fyrirtækinu. Þetta hefur meðal annars skila þeim árangri að hlutfall kvenna hefur aukist hjá fyrirtækinu. Sumum þætti mögulega eitthvað á karlmenn hallað í okkar félagi en við státum af óvenju háu hlutfalli af kvenkyns stjórnendum hjá Icelandair hótelunum. Hjá okkur leggjum við fyrst og fremst áherslu á að allir hafi jöfn tækifæri á að vaxa og dafna í starfi. Við hjá RÚF höfum lagt ríka áherslu á að bæta jafnrétti í bæði innan fyrirtækisins og ekki síður í dagskrá þess. Íslendingar nýta sér þjónustu RÚF í ríkumæli, dag hvern og því telum við afskaplega mikilvægt að dagskrá RÚF endurspegli jafnrétti og við eigum að vera í farabroti. Við höfum að undanförnu tekið stórskref bæði inn á við með að fara í gegnum jafnlauna þættina en líka með því að jafna ásýnd karla og kvenna í dagskrá og það hefur tekist bæði í hópi umsjónamanna þar sem við byrjuðum og síðan að undanförnu höfum við haldið mjög markvist kynjabókhald meðal viðmælenda. Já,
Þá held ég að sínum komin. Það er komin tími á kaffihlé. Við skulum byrja aftur stundislega 10:27. Áttu ég þetta? Já.
hjarta mitt hérna. Er ég að, já. Þarna er... Það er byggjana og er. Jú, hérna er það. Jæja, gott fólk, erum við ekki flesta vel að komin í salinn. Það er ekkert að vanbúnaði, við skulum halda áfram. Það er eitt sem ég langar að nefna svona áðurinn að við klárum þetta, að svona í lok ráðstefnurnar hérna á eftir, þá ætla, það eru sem sagt 50, um það byrð 50 fyrirtæki og stofnanir sem að ætla að skrifa undir vilja yfirlýsingu og bara að byrja sem sagt þessa forstjóra og fulltrúa þessara fyrirtækja að rjúka ekki út úr salnum, það allt búið því að við endum á að fá alla hingað í undirskrift og myndatöku hérna í horninu okkar. En við skulum byrja eftir hlé á því að sjá seinni hluta þessara myndbanda sem að þessara viðtala sem voru tekin við þessa fjóra fyrirmynda forstjóra sem að enduðu hér fyrir hlé, spurning 3 og 4. Já, við hefum sett mjög flott markmið í jafnréttismálum í Landsbankanum. Við ætlum að stuðla í jöfnum framgangi kynja og erum með markmið þar. Við ætlum að útleiða kynbundnum mismunun í fyrirtækinu. Einnig ætlum við að efla alla umræðu og það hefur tekist og við sjáum mikla breytingu. Og það sem kannski skemmtilegast þessi ómeðvitaða kynbundna mismunun og það er þetta órétti eða þessir fordómar sem kannski búa í okkur öllum. Mér líka og ég heldur að ég hef ekki hitt hann aðila sem ekki hefur einhverja ómeðvitaða fordóma og við erum búin að opna þessa umræðu og þetta er orðið svona tiltölulega skemmtilegt í fyrirtækinu en hvernig verðum að fást við jafnrétti og ýmsa fordóma. Fyrirtækið hefur jafnrétti stefnu og virka jafnréttisnefnd og markmiðið að hafa jafnt kynjahlutfall á vinnustaðnum en markmiðum og stefnu verða að fylgja athafnir og við höfum sýnt það að með markvissum aðgerðum þá erum við að ná árangri í jafnréttismálum. Við höfum velskilgreind markmið starfandi í þeim geira sem Icelandair Hótelin starfa í ferðaþjónustinni að þá vinna hjá okkur 27 ólík þjóðerni. Við þurfum að taka tillit til tungumála, við þurfum að taka tillit til trúabragða, við þurfum að taka tillit til ólíkra reynsluheima. Við erum með ótrúlega fjölmennt starfsfólk, þegar mest lætur þá erum 1000 mann sem starfa hjá okkur og þar eru konur og karlar, ungir og gamlir, reyndir og óreyndir og eitt af því sem við leggjum mikla áherslu á að það er að starfsaldur hamli fólki ekki þegar kemur að jöfnum tækifærum til þess að þróast í starfi. RÚF hefur sett sér klár markmið varðandi jafnréttismál. Við teljum eðlilegt að almannaþjónustumiðillinn sem að þjóði nýtir sér ríkulega sé í farabroddi og það á bæði við vinnustaðin sjálfan sem sé markmið inn á við en ekki síður í dagskrá. Við viljum að dagskrá RÚF endurspegli samfélagi eins og það er og það eru það bil jafnmargar konur og karlar í samfélaginu og þar að leiðandi á dagskrá RÚF að endurspegla sögur karla og kvenna og raddir beggja kynja eiga að óma jöfnum höndum. Það jákvæð menning og svona eins konar stemming í kringum jafnrétti. Við erum með vinnustofur og mikið af umræðum og höfum bæði fengið fyrirlesara og rætt þessi mál mikið innan hús undanfarið og setti þetta kannski fram þannig að það aðeins húmor í umræðinni þannig að það auðveldara að tala jafnrétti og auðveldara að ná markmiðum og kannski benda það sem fer miður. Við höfum ávallt unnið með vinnustaðamenningu en settum það sérstaklega í fókus eftir MeToo-byltinguna. Við jökum við þjálfun og fræðslu á vinnustanum, fræðslu einelti og áreitni og heilbrigða vinnustaðamenningu. Við gerðum könnun á vinnustanum til þess að greina núverandi stöðu hvað varðar
einelti og áreitni. Við fundum tækifæri þar og við munum vinna með þau. Við höfum mjög sterka fyrirtækjamenningu hjá Icelandair Hotelunum en sú menning hefur verið unnið bottom up. Þar að segja að starfsmenn komu sjálfur að því að ákveða hvað gildi skildi í hávegum höfð en auðvitað taka menningar áherslunar með af stefnu félagsins hverju sinni. Jafnrétti hefur verið ofalega á baugi í starfsemi RÚF undanfarin 3-4 ár og það hafa stór skref verið tekin. Þannig ég tel að vinnustæðurinn sé almennt mjög meðvitaður mikilvægi jafnréttis og að það sé mikil metnaður innandyra til að dagskráin endurspegli jafnan hlut kynja og að vinnustæðurinn sjálfur sé til fyrirmyndar í þessum málum. Já, nefnum að fyrirmynda þessu. Svo mörg voru þau orð. Ég held ekki bara alltaf að koma sæðar. Það búið að setja lögum kynjakvóta, er allir svo sammáli um að það sé gott og nauðsynlegt að hlutfall karla og kvenna í stjórnum fyrirtækja sé sem jafnast. Er þetta ekki bara komið? Það er spurning hvort við tökum svona 10 ástæðnur að orðum að fara að spurja mig spurningar. Sko, já, nei, ef þetta væri kannski alveg svona einfalt þá sko, lögin voru náttúrulega sett eins og framkom í máli Ásmundar og fleiri hérna 2010 og tóku gildi 2013. Og gerður að fyrir að hlutfall hvors kyns í stjórn skyldi vera að minnsta kosti 40% í lok árs 2013. Ári eftir gildistöku laganna var hlutfall kvenna orðið 33,2%. Fór sem sagt úr 20% í þetta á nokkrum árum. Þá erum við að tala um fyrirtæki með yfir 50 starfsmenn en hefur síðan þá lækkað 0,6% niður í 32,6%. En í stuttum máli þá hefur allt og lítið og hægt þokast þrátt fyrir þessa lagasetningu og mikla umræðu. Já, en er eitthvað að marka svo tölur? Er ekki hægt að reikna þetta út á eitthvað annan hátt? Tjá, ég hann kannski fengi bara að Sigríði Andersen til að reikna þetta. Hún er góði að finna svona útkomurnar. Nei, sko, já, ég meina launamunurinn, maður skilur það, það er svolítið flókið að reikna það. Það eru ýmsa breytur sem að koma þar inn í, eins og fyrrnefnd kona benti á, þó að margir séu ósammálinni. En það er ekki þetta að neita þessu kynjahlutfalli. Þetta er bara hreint og klárt, konur kallar. Það er ekki þetta að draga einhverja aðra mælistiku eins og stundum er gert þegar það er ekki þetta að segja munurinn er miklu minni. Þetta er bara svona, kallar konur. Já, það er nefnilega vist ekkert hægt að telja dán einn annan hátt. En þetta ferendar eftir stærð fyrirtækjana eins og Rakel sagði. Og í 100 stærstu fyrirtækjana eru konur 40% stjórnarmanna en þegar öll fyrirtæki eru skoðar hlutfallið 26%. Þá eru karlar væntanlega 74%. En þetta er staðan og við erum hérna vegna þess að við ætlum að leita leiða til að breyta því. En svo eru þetta aðrir vinklar. Eitt er að fjölga konum í stjórnum og efri lögum fyrirtækja. Það er þá kannski ekki síður mikilvægt að fjölga á móti köllum í störfum sem að við erum vön að sjá kannski nær eingöngu konuvinna. Í því samhengi er oft talað um leikskólana og skólana og hjúkrun og ýmis önnunastörf. En oft er þetta líka til dæmis framlínan í bönkum og tryggingafélögum og víðar, þessi klassísku gjaldkera og þjónustustörf. Já, það krefst aðgerð að breyta þessu og ég hef heyrt að næsti ræðumaður hafi jafnvel reynslu að slíkum aðgerðum. Það er hann Hermann Björnsson, hann er forstjóri Sjóvá, sem er einmitt einn af samstarfsaðilum jafnvægisvogarinnar. Gjörðu svo vel, Hermann. Já, komið þið sæl og til hamingju með daginn. Það er rétt, ég held að við höfum sög að segja í Sjóvá. Fyrst af öllu vil ég kannski ramma það innsamt að ég tel sjálfum með engan sérfræðing í þessum efnum en við höfum verið að vinna markvist að þessum málum býsna lengi og oftast nær höfum við svona bara frekar haft ljótt okkur hvað þetta varðar og talið þetta svolítið sjálfsagða vegferð og höfum lítið sagt frá henni og svo áttuðu okkur á því svona fyrir ekkert allt á löngu síðan að við höfum sög að segja og það er saga sem er býsna áhugaverð og ég ætla aðeins að rúlla yfir hana með ykkur.
Það kom hér fram á hann í erindi að fyrsta stórfyrirtæki hefði flotið jafnlaunavottun 2016. Ég kannast ekki alveg við það, við fengum jafnlaunavottun 2014 og tókum þá það ákvörðin að fá þá vottun á þeim tíma langt á undan einhverju lagaskildu og litum þannig á að það væri áhugavert að fá slíka vottun. Aðdragandinn kannski miklu lengri vegna þess að við getum sagt að hjá Sjóa hefur verið starfsmannastjóri í 10 árs, Ágústa Bjarnadóttir sem hefur verið mjög svona vakandi þessi mál og svona mentalitetið og áherslur, aðgerðir, mannaráningar, alveg frá 2009 hafa verið þannig að þær styðji þessar áherslur um jafnrétti og jafnan hlut kalla á kvenna. Þannig að þegar við tókum ákvörðun 2014 að fara í vottun, þá voru margir sem veltu fyrir sig hvað þýðir þetta rauninni, hvað þurfum við að breyta áætlunum hjá okkur í launum, þurfum við verður þetta högg á reksturinn. Og það bara skemmst frá því að segja að það breytti sára litlu og þessi vottun sem við fengum þá 2014 var þannig að launamönnu var langt undir þeim skekkjumörkum sem að leifð eru í slíkum vottunum. Þannig að þetta aðdragandinn og við höfum síðan farið í gegn 10 vottanir til dagsins í dag og þar hafa niðurstöðna verið á bylinu rokka svona bylinu 0 og mest upp í 1,5% og það hefur rokkað konum og köllum í vil. Það ekki verið í einn áttina í þessum útöldum. Aðeins til að setja þá í samingi og talandi um þjónustufyrirtæki sem kom fram í kynningunni að ég hef eiginlega meina alla mína starfsævi unnið í þjónustufyrirtæki og fyrir mörgum árum síðan þá var þetta nú mest þannig að þetta var svona gamla góða 80-20 reglan að svona framlínu hlutin, þetta voru konur og svona langstæstu hlutu stjórnunar starfsins voru kallar. Þannig var þetta bara. Og ég held að þó að áherslunar hér í jafnvægisvoginu séu fyrst og fremst á stjórnendur, þá held ég líka að undirlagi þurfa að vera mjög sterkt hvað þetta varðar. Og við höfum þá svona þann árangur að konur eru 54%, voru miklu fleiri fyrir einhverjum árum síðan. Í stjórnunum, það eru tvær stjórnir hjá okkur, annars vegar stjórn móðurfélagsins, þar eru tvær konur og þrír kallar. Erna Gísladóttir er stjórnarformaður þar og hefur verið í 10 ár stjórnarformaður í Sjóvá. Síðan erum við með dótturfélag sem líftryggingafélagið og þar eru tvær konur og einn kall. Síðan erum við með undirnefndir, við erum með endurskoðunarnefnd, þar eru tvær konur, einn kall. Við erum með tilnefningarnefnd, þar eru tvær konur, einn kall. Og þetta eru ákvarðin sem við tókum og þetta er ekki tilviljunum háð, heldur eru þetta ákvarðin sem við tókum og viljum hafa þetta svona. Nú framkvæmdastjórarnir í Sjóvá eru þrír, það eru tvær konur og einn kall. Og síðan bætist ég að vitleysu kynni inn og jafna þetta, þannig þetta er 50-50 getur satt þar í framkvæmdastjórninni. Og stjórnendahópurinn er 50%. Og þetta, eins og ég segi, taldi maður svona lengst af, ekki til þess að fara að hafa neitt mörg orðum, en síðan þegar maður hlustar kannski á marga tala, þá áttar maður sig á því að þetta er kannski ekki sjálfsagt. Ég fer betur yfir að þetta er svona hvaða veg fyrir við fórum þarna. Annars sem var nefnt er framlínan í þessu og það er það sem okkur fannst ekki síður mikilvægt, að það er þá andlit okkar út á við, það er snertiflutur okkar við kunnan og þar var þetta hjá okkur eins og vel flestum öðrum að stór meirihluti, mikill meirihluti voru konur. Þar þurfti virkilegan fókus að fá karlmenn, unga karlmenn, í þessu tilviki oftast nær, og í dag er hópurinn jafn og í því felast mikil verðmæti í mínum huga gagnvart þjónustu við vistöðinu. En það hefur verið nefnt ég líka að fjölbreytileiki er ekki bara karlar og konur, það er margt annað sem er áhugavert og það var nefnt ég mitt jafnvel líka erlendir og innlendir starfsmenn. Þar höfum við ekki nálinn sérstökum árangri, við væri áhugavert að gera það. En aldursskiptingin hjá okkur, það er þess að starfsaldurs og reyninni lífaldursskiptingi líka er býsna jöfn, það er svona þriðjungur eins og þarna sést og í því felast líka mikil verðmæti. Annað eins og það sem ég aðeins vilja nefna í þessu og kannski er ég að fara aðeins inn á svona hálan ís hvað það var þar, að mér finnst sko þegar áherslan er, og eins og í yfirskrift fundanist núna, þegar áherslan snýra því að fjölbreytileikin felist í körlum og konum, þá er það alveg, ég tek heilsjóður undir það, það er að segja það geta fundist vinnustæðir sem eru býsna og mjög kvenlægir getur við satt í svona mentaliteti eða menningu og það geta fundist svona kallaveldi í því líka þar sem að þetta er svona gegnumsneitt. En það sem að þarf samt að passa og hugsanlega er þetta mælast svona eins og kom fram í mælingum áðan, það sem þarf að passa er að íta ekki undir mýtu í þessu vegna þess að
karlar og konur er ekki einsleitar skepnur getur sagt að hérna það bara ekki þannig og svona við þurfum að passa að tala ekki þannig eins og til dæmis að tala í aðdraganda eða eftir hrun eða ef það hefði nú verið konur sem hefði verið í þessum störfum þá átti hann ekki hent. Mér finnst þetta mjög svona hættuleg braut að fara inn á vegna þess að það nú eins og þannig að ef við ætlum að tala konur sem varkárar og íbyggnar og karla sem glanna og svona Þá held ég að við séum að hlaða í svona staðalímynd sem að við ekki að hérna iðka. Ég segi bara fyrir mig í sjóa og þar ég með mjög sprettarar konur og hérna fljótar til ákvarðanatöku, þannig að maður á fullt í fangi með að fylgja þeim eftir. Maður á líka í samskipti við karla sem eru við kvenn blóm og hérna þarf að passa upp á, þannig að það er engin leið í þessu. En aðeins bara til að setja til samingi og það annað sem að mér veist og það aðeins verið tæft á hérna, það kannski menningin sem ekki síður mikilvæg í þessu, það þessi undirliggjandi menning og hérna og við höfum mælt hana og þarna eru niðurstöður sem eru konar út úr vaffergönnun sem vaffer framkvæmir og svona tala svolítið sínu máli þarna að mat okkar starfsmanna á kringustaðanum er þetta og í sjálfum sér skal engan undra vegna þess að þetta bara stað, hún svona. En þess heldur náttúrulega gott að fólk átti sig að því að hún sé með þessum hætti. Virkilega eftirsóknarverður staður að vera á og við erum afar stolt af. En svona undirliggjandi í þessu líka eins og ég segi er eitt er að hafa svona áformin að ná fram jafnrétti, annað er hins vegar að hafa svona undirliggjandi menningu sem styður það. Það að segja hvernig tala ég sem forstjóri. Hvernig tala framkvæmdastjórnin, hvernig eru við raun að sanna að styðja það umhverfi þannig að til dæmis ungar konur metið það svo að þær hafi virkilega tækifæri. Það var nefnt á hann eins og bara ýmsar hlut eins og orlof og fleira, veikindi, barna og fleira. Hvernig er undirliggjandi menning þannig að hún styðji það að fólk virkilega finni sig í því að það er ekki lítið hornauga og þetta skiptir miklu máli í svona allri menningu. Við fórum í svona, gerðum sálfélagslegt mat í fyrirtækinu 2015 sem við býstum aðtöklisvert að það var svona vel á undan allri MeToo umræðu og sálfélagslegt áhættumat það fólst í því að kanna bara hjá starfsmönnum okkar hvernig þeim líður í vinni og það voru tveir sálfræðingar sem að gera þetta mat. Það var líka kannað þar hvernig jafnvægi milli vinnu og engalífs. Það kannað þar kynferðislega áreitni, það var kannað þar einelti og síðast en ekki síst að það var kannað þar hvernig eru ferlarnir sem að þessu snúa, eru þeir í lagi. Það að segja, þeir sem og það alltaf þannig í öllum vinnustöðum að það kemur eitthvað upp og hérna skára væriðan og við hérna erum ekki fullkomin hvað það var þar. En það skiptir svo miklu máli, hvernig er undirliggjandi verkla, hvernig er netið í því þannig að það virki og fólk sem að starfa innan fyrirtækisins fái góða tilfinningu fyrir því að það sé utan að tekið. Niðurstaðan 2015 var mjög góð og reyndar okkur sagt að þetta væri til fyrirmyndar. Við ákvæðum eins og 2018 að taka sambærilega könnun einmitt vegna þess að þá kannski hugsanlega hafa svona víglínur fæst til eftir MeToo umræðu og svona vitundin eða allavega mælikvarðarnir getur sagt að hafa breyst. Og það kom getur sett aðeins og daginn í því þar að segja niðurstaðan var þó þannig, hún var mjög góð, en það komið það kannski upp mál sem að hugsanlega hefði ekki komið upp 2015. Og aftur skiptir það miklu máli, hvernig er þau mál höndluð og þessi tveir sálfræðingar sem framkvæmdu þetta mat, að þeir hafa, eða starfsmenn okkar hafa beinan aðgang á þeim. Þar að segja að það er náttúrulega innan húsi á okkur eru kvörtunarferli, bæði nafnblind og ekki, eftir því sem að starfsmenn kjósa. En þeir geta líka leita beint til utanakomandi aðila og borið upp sín mál þar. Eins og þetta finnst mér ekki síður mikilvægt þegar verið er að fara þessa vegferð að ná fram jafnrétti hvort sem er í launum eða fjölda starfsmanna. Önnur glæra sem að sýni svona kannski í vegferðina og aftur ánægileg af því að ég er alveg klár á því eins og kom fram í yfirskrift fundarins að jafnrétti á þessum stöðum og að ná þessum árangri, það smitar inn í ánægju til kunnana. Það smitar inn í ánægju til vísindamannanna. Og á þessu ári, þá
vorum við efst tryggingafélaga í ánægjuvóinni í fyrsta sinn í bara síðan mælingar hófust. Og ég alveg klára því auðvitað margt sem hefur þar áhrif en ég alveg viss það að þarna hefur þetta mikið að segja. Þetta hefur alveg klárlega mikið að segja með starfsánægju okkar innan fyrirtækisins og þar erum við á meðal 10 efstu fyrirtækja á landsvísu. Hérna kemur þetta fram, þar að segja, við urðum efst tryggingafélagi ánægjuvæni og mjög áhugavert og ánægjulegt. Sama með Vaffer, við vorum þar eitt fimm fyrirtækja og landsvísu sem getum kallað okkur framúskarandi fyrirtæki. Það hefur oft verið sagt að fyrirtæki sem að telja 100 starfsmenn eða meira í mjög erfitt með að ná þessari niðurstöðu, það sé frekar þá smærri fyrirtæki sem ná þessu. Okkur tókst þetta og getum sagt, hafandi verið á allt öðrum stað, svona áður fyrr og hérna erum að skilja getum við satt samkeppnin eftir þar í reik, þeir eru langt eftir okkur þarna og þetta eru gríðaleg verðmæti finnst okkur bæði innan hús og geta sagt frá. Sama með jafnlaunamerki sem náttúrulega var fyrst afhent bara í byrjun þessa árs að við að sjálfsögðu fengum það, það ekki komið okkur að ná jafnlaunavottun þar að segja samkvæmt löggjöfinni fyrir næsta ár en við erum búin að vera með hana eins og segi frá 2014. En aðeins þá bara að því hvernig og hver lykillinn að þessum árangri er. Þá hef ég sagt að þetta engin genvísindi. Þetta er ekki flókið í sjálfum sér að ná þessum árangri. Jafn skrítið og það kann að hljóma þegar maður hlustar á statistikkinn eins og hún núna. Og ég verð að játa það að ég hef í mörg ár hlustað á marga mæta aðila að báðum kynjum tala jafnrétti innan síns fyrirtækis. Og gjarnan, ég skora á ykkur að gera það, gjarnan fer ég í símann og googla hvernig staðan í þeim fyrirtækjum er. Og þá sér maður að það bara, þá svona ég stundum út vegna þess að þá bara niðurstaðan allt önnur heldur en það sem að verið að predika. Það einhver fögur fyrirheitt og áform og það gerist ekki baun. Og þá svona stendi ég mér stundum að ég að segja, kontur þau höfur ykkur að segja, kontur þau nærðingum árum. Og hérna. Þetta bara starfind og annað sem að þegar við tókum ákvörðun það að fara í samstarfum jafnlaunavogina sem frábært framtak, þá sagði nú við það stöllur, í alvöru erum við að tala 2027, eru það markmiðin sem við ætlum að ná? Erum við að fara að bíða í þau ár til þess að fara að ná þessum árangri? Og mér finnst það bara enn í dag algjörlega fráleitt og Í sjálfum sér finnst mér þarna, hafandi í huga löggjöfina í sjálfum sér, við erum þá bara, þeir sem þarna eru, við erum bara lögbrjóðar, hreint og klart, þá finnst mér þetta nú svona mikil þolinmæði fólkinn í þessu markmiði. En sjáum hvað setur, ég er vissum að við náum sem mikil fyrr, þannig að það er nú það sem allan að við höfum trú á. En það sem ég ætla að segja, vegferðin í þessu, hún engin sérstök geimvísindi og það sem mér svo áhugavert, ég alveg viss það að hérna í þessum sal eru tölvöld mikið af stjórnendum. Og það hefur verið nefnt í kynningum og erindum á þann að þetta kann að vera mikið á reiki hvert til dæmis launa misréttið er. Er það 25%, er það 5%, hvað er það? Það sem að mér langar til þess að höfða til ykkar sem eru stjórnendur hér aðeins að staldra við og velta fyrir ykkur, hvernig er þetta hjá ykkur? Í ykkar 5 manna einingu, í ykkar 10 manna einingu, í ykkar 20 manna einingu, hvar sem þið er og hverju sinni stýrið. Hvernig er raun staðan þar? Og hún er ekkit flókin, það þarf ekki ráðherra til þess að regna það fyrir ykkur, þið getið séð það sjálf. Og þá þarf svolítið að vega með það, ok, hver er gap þar? Ég vona á flestum þeim sem að hér eru sé nú lítið gap í þessu, en er ekkert gap? Og þá er spurningin að svona áttarsveði, hversu stórt er það? Næsta spurning er, hef ég það að segja, get ég tekið ákvörðunum að jafna þetta? Ef það er ekki málið, þá næst yfirmaður, getur hann komið að málinu, það stjórn fyrirtækisins sem þarf að koma að ég að taka þessi ákvarðanir að brúa þetta gap? Hversu lengi tekur það? Hvað raun á tíma má ætla í það? Þannig að þetta er ekki flóknar en svo að þetta þarna næst niðurstað. Og aftur höfandi til ykkar sem stjórnenda að þá byggði ykkur að hugsa aðeins, hvernig voru síðustu 3 launaákvarðanir sem þið tókuðu? Voru þar í anda þessa?
Hvernig voru síðustu þrjár ráningar sem þið tóku og réðin? Voru þeir í enda þessa? Ok, ef ekki, þá það vatn bara að fara undir brúna. En hvernig verður þá næstu þrjár ákvarðanir í launum? Og næstu þrjár mannaráningar? Verða þær í þessa veru? Það að segja, erum við að fara undirbyggja það á styrkja og stiða jafnrétti? Ef ekki, þá þið í hópi þeirra sem ættu það vera úti sko, og hérna, koma inn seinna og sína þá fram á árangurinn. Það er allan mín skoðun. Þetta er ekki flóknar það. Og í sjálfum sér, hvað okkur í sjóvá áhræðir, þá þetta þannig að uppskeran, hún ekki jafnlauna votturinn sem slík og uppskeran ekki jafnlauna merkið sem slíkt eða uppfylla löggjöf. Við erum bara og segjum og skrifum að það gott að vinna í sjóvá, það er góð tilfinning fyrir því að ná fram starfsama í sjóvá og þannig viljum við hafa. Takk fyrir. Þökkum Hermanni fyrir kraftmikið erindi. Já, og hann bjartsýnn. Hann mjög bjartsýnn. Já, hann samfærum við náum þessu miklu fyrirheldum 2027. Já, og við tegum að gera það. Það gott að setja sér markmið og svona kannski vera pínu raunhæf og á jörðinni með þetta með að hvað þetta hefur tekið langa tíma en auðvitað tegum að ná þessu miklu fyrir. Og við erum að byrja strax. Tek undir það sem að sagði að ef að þið eruð í fyrirtækjum það sem er ekki komið ferli í gang, haldið fund á morgun og byrjum á þessu. Klárum þetta. Já. Við höfum svolítið talað jafnvægisvogina og eðlilega, það yfirskriftin, það konseptið, það það sem þetta gengur allt út á og það verkfærið sjálft, það þessi vog sem að annar lísti hér í byrjun að hreyfi aflið sem að við ætlum að leggja lóðin á næstu árin og hvernig metum við síðan þetta, hvernig metum við jafnvægið og jafnrétti og hvernig mælum við þetta og er það einmitt hægt og það maður kom inn á það líka? Já, nú fyrsta verkefni jafnvægisvogarinnar, það að taka saman og búa til mælikvarða fyrir málaflokkinn og þannig kanna jafnrétta meðal stjórnenda íslensku atvinnulífi á öllum stigum. Nú þessar upplýsingar eru unnar af Deloitte. Og þær verða birtar á aðgengilegan hátt á vefsvæði félags kvenna í atvinnulífinu og án efa margir sem bíða áhugasamir eftir því. Já, ég held ég fari ekki rangt með það að þær verða aðgengilegar á vefnum bara frá með deginn í dag, er það ekki? Og það eru sem að ráðgjafar Deloitte sem að vinna að þessari greiningu á jafnréttis tölfræði íslensk vinnumarkaðar. Og hingað er komin Rut Kristjánsdóttir, viðskiptafræðingur og ráðgjafi hjá Deloitte. Hún ætlar að kynna okkur helstu niðurstöður þessa greininga. Sjálft mæla borðið með stóru M. Gjör svo vel, Rut. Já, takk fyrir þetta og ótrúlega gaman að sjá okkur öllin í dag. Ski, áður en að ég byrja að fara í einhverjar tölfræðilegar upplýsingar, að það eru meina gátu fyrir ykkur. Og að ég horfa á forsíðina hjá mér að það er að finna eina villu, ekki stafsetningavilla, þá að vera búið að lesa yfir þetta allt. Er einhver sem veit svari? Einhver sem vill segja svarið? Glerið, það brotið hérna á forsíðina hjá mér, en ég held við þekkjum það öll að glerþakið sem að konur reyka sig í, að það ekki alveg brotið í dag. En ég hef svona verið að ræða ráðstefnuna upp á síðkasti við hérna í ýmsu aðila og átti samtal daginn sem að sem ég fekk spurningu, mjög innilega spurningu og hún sló mig aðeins og það var ærut. Akkur eiginlega að ræða þetta? Þannig að akkur eiginlega að ræða þetta? Er þetta ekki bara komið? Það svona það sem við ætlum að leitast eftir að svara núna á næstu 15 mínútum eða svo. Markmið jafnvægisvogarinnar að það árið 2027, þá verið kynja hlutföll í framkvæmdastjórnum 40-60 og við hjá Deloitte erum ótrúlega stolt að ég að fá að taka þátt í þessu verkefni og höfum framkvæmt greiningu eins og komið fram og við svona greiningu að þá þarf að hafa í huga ýmsa sigra sem unnist hafa á síðustu árum sem að koma fram í niðurstöðum og líkt að hefur komið fram að þá voru lögin kynjakóta í stjórnum fyrirtækja með fleiri 50 starfsmenn samþykkt árið 2010 og þau taka gildi árið 2013.
lögin þau hafa óhjákvæmlega einhver áhrif á niðurstöðunar en vonastar eftir að þetta myndi hafa frekari áhrif á æðstu stjórnendur fyrirtækja og það ekki alveg raunin. Við höfum skipt greiningunni niður nokkra flokka og byrjum á atvinnulífinu í heildsinni, óháð stærð og atvinnugrein þá. Og hér sjáum við kynjahlutfall stjórnarmanna frá árinu 2000 og hlutfallið það hefur hækkað frá 22% úr 22% frá aldamótum í 26 árinu 2017. Og við sjáum þarna frá árinu 2010 til 2013 að þarna eru einhverja smábreytingar við lagasetningu. En frá 2014 þá hefur það staðið stað. Og ef við skoðum þetta niður á stærð fyrirtækja þá er gula línan sem við sjáum það eru fyrirtæki með fleiri en 50 starfsmenn sem lögin ná sem til og þau ná ekki til færri en 50 sem er grálína. Og við aldamót þá var hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja 10%. Og hlutfallið það jókst 10% stig til ásins 2010, svona á smá snigilsraða. Og á milli samþykki svo gildistöku lagana að þá vex hlutfallið önnur 10% stig sem er það er flott, þarna voru rauninni að ná sama árangri á þessum þremur árum eins og við höfðum á 10 árum fyrir. Árið eftir gildistöku að þá voru við ennþá að sjá einhvern árangur og þarna lítur þetta bara vel út, það vissulega ekki verið að fara eftir lögum en það eitthvað að gerast. En síðan þá, að þá veit ég hvort að einhver að hugsa bara, þetta ekki bara komið? Að þegar síðan þá hefur þetta lækkað 0,6%. Og hér þá sjáum við kynjahlutföll í stjórnum eftir stærð fyrirtækja, sem eftir fjölda stöðugilda. Við sjáum stöðuna 2017 og svo breytingu prósentum frá 2010. Og við sjáum að fyrirtæki með fleiri en 100 starfsmenn að þar hefur svona orðið mesta breytingin 18% í fyrir tvo stærstu flokkana. Ef við förum í stjórnarformenn að við aldamót þá var hlutfall þeirra kvenna í sem stjórnarformenn 22% og hefur vaxið lítilega í 24%. Þetta er heildin. Ef við skoðum það þá horfum við á rauðu línuna. Það eru stjórnarformenn fyrir fyrirtæki með fleiri 50 starfsmenn, bláa er fyrir færri. Og við aldamótin þá var hlutfall kvenna sem stjórnarformenn fyrirtækja með fleiri 50 starfsmenn 8%. Og líkt og hefur við rætt að þá vonast eftir því að fleiri konur stjórnir hefði áhrif í kring. En hlutfallið jókst úr 8% í 14 árunum 2010. Og við sáum að það var 10% stiga hækkun fyrir stjórnirnar, en fyrir stjórnarformennina þá farið þeir úr 14% í 18. Og líkt og með stjórnirnar, og með þess að aðeins verða. Að síðan þá, frá árinu 2013, þegar lög stjórnarmenn taka gildi, að þá hefur hlutfallið farið úr 18% niður í 15%. Hér sjáum við aldur stjórnarmenn eftir kyni fyrir árið 2017 og við sjáum að mesta ójafnvægið það fyrir 56 ára eldri, sem eru 3,4 stjórnarkarlmenn á hverri konu. Og í heildina að þá eru karlmenn 46 ára og eldri, sem stað alveg upp úr, að þeir eru 50% af heildinni. Og konur í sama flokki eru 17% af heildinni. Það eru konur, þær fylla 6600 stjórnarsæti á Íslandi og á sama tíma þá eru fleiri karlmenn sem bera nafni Þór, heldur en fjöldi kanna sem fylla stjórnarsæti. Hér sjáum við þróun og kynjahlutföllum framkvæmdastjóra og hér erum við sérst með æðsta lagi sérst forstjóri eða framkvæmdastjóri eftir sem við á. Og við sjáum að það sem ég talaði um upphafið með vonurnar að lagasetningin myndi hafa áhrif að það er ekkert mikið að sjá það hér. Og skoðum það niður á starðir. Gula línan, við erum að horfa hana fyrir fleiri en 50 starfsmenn. Að staðan árunni 2017 voru 13%. Þannig að hérna erum við svona farin að þessa nálgast það sem ég spurði upp að því hvort það væri ekki alveg bara komið.
og við fændum framkvæmdu greiningu og skoðum félög á hlutabréfamarkaði og greiningi okkar byggir sérst á opinberum upplýsingum. Félög skráð á hlutabréfamarkaði, þau fara til lögu, það flott, nær jafnt skipaðar konum sem köllum og það ekki að sjá sambarlega skiptingu á stjórnarformunum. Og svo erum við þetta. Af 23 félögum skráðu marka Íslandi þá engin kona, engin kona. Og hér sjáum við, já, þar sem við höfum talað að með vonu þessa lagasetningi myndi hafa áhrif, að þá ekki að sjá það hjá skráðu félögunum. Við skoðum einnist 100 stærstu, mælt í veltu, og í greiningarvinnu þá hefur svolítið rekið okkur á það því miður að upplýsingar framkvæmdastjórnir eru ekki alls staðar opinberar. Þannig að greiningin byggir sérst á opinberum aðgengilegum gögnum. Hér líka verið að fara eftir lögum. Við fögnum því. Það hlutfall kvenna sem stjórna formenn í 100 stærstu, það 19%. Samanborið við 26 hjá skráðufélögunum. Og hér þetta betra en hjá skráðufélögunum. Það eitthvað. En þetta samt, þetta ekkert sérstætt. Og hér sjáum við enn og aftur að þrátt fyrir jöfn hlutföll í stjórnum að þá það ekki að hafa mikil áhrif í svona æðstu stjórnunarstöðunar. Sem eru einu sama mynstur og með skráðufélögin. Og ef maður horfir á þetta og frá, eins og fyrir mig, tiltölulega nýkomin út af vinnumarkaðinn, að þá þetta umhverfi ekkert sérstaklega uppbyggilegt. Við förum í hið opinbera að þá eru skoðum félög í ríkiseigu. Þá eru þau jafnt skipuð í stjórnum. Stjórnarformenn, hlutfall kvenna, það 29%. Forstjórar, hér erum við raunin að sjá að svona félög í ríkiseigu að þau eru komin hvað lengst í þeirri vegferð að jafna stöðu kynjanna af þeim félögum sem við skoðum. Og við sjáum það líka með framkvæmdastjórnina. Við fögnum því. Við skoðum stjórnvöldin. 38% kjörinna þingmanna á árunum 2017. Það eru konur lækkar frá síðustu kosningum. Ríkisstjórnin okkar, hún er hérna vel mönnuð. 5 af 11 ráðherrum okkar, það eru konur. Og við hefðum vilja fara í sveitarstjórnunar en það ekki komna tölur það, nákvæmlega. Menntun. Við svona greiningu að þá þurfum við að skoða bakgrunnsbreytur. Og ég hefði alveg vilja standa henni allan dag og ræða við ykkur um mína ýmsu bakgrunnsbreytur en ég mátti það ekki. Þannig að þegar við höfum ekki allan daginn en við förum stuttlega yfir menntun og svo í mælaborðinu sem ég kynni fyrir ykkur að þar geti þið í rauninni skoða lifandi gögn og skoða fleiri bakgrunnsbreytur. Konur, þær hafa meðaltali verið 65% útskrifaðar á meistara- og doktorsstigi frá aldamótum. Og ef við skoðum þetta niður á svið að þá lítur það svona út og það sem kom mér svona mest óvart í þessu er rauninni að þau svið sem að alltaf tali svona mest kallæg eins og raunvísindi, starffræði, tölvunarfræði og verkfræði að konur eru samt 35-6% útskrifaðar á þaðan og líka ef við skoðum tölur frá aldamótum og þá er hlutfalli líka þannig. Þannig að ég held í rauninni að það má alveg með sannig segja að menntun að það standi ekki í veg fyrir framþróun kvenna í starfi. Og nú erum við búin að fara í upplýsingar forstjórastöður, framkvæmdastjórnir, stjórnirnar, fulltækulum tölum.
En þetta er forsíðan á mælaborði sem að Daniel, kollegi minn hjá Deloitte, hefur unnið að. Og þetta verður opinbert eftir ráðstefnuna í dag og því geti þarna skoða sjálf það lifandi gögn með hinum ýmsu upplýsingum um jafnrétti tölfræði og íslenskum vinnumarkaði í dag. Og ég hvet ykkur til þess að skoða þetta. Hér samantekt á þessu, það eins og ég nefndi á hana, þá svona hið opinbera komið hvað lengst í þeirri vegferð að jafna stöðu kynjanna. En þegar við tökum þetta saman, þetta ekki bara komið? Ég held að við getum sagt að svo ekki. Og lögum kynjakvóta í stjórnum, það hefur jafnað hlutvöldin þar að einhverju leiti. En við erum ekki að sjá að við erum í raun bara komin hálfa leið í framkvæmdastjórnum að markmiðum jafnvæðarsvoðarnar að við horfum á 100 stærstu og hlutabréfamarkaðinn. Við erum með enga konu sem fórstýra í skráðufélögunum, aðeins 10% í 100 stærstu. Þannig að ég 25 ára í dag og árið 2027 þá var ég 34 ára. Svolítið átt, en ég vona að markmiðu jafnvægisvörna verði náð og árið 2007 þá standi ég hér fyrir framan ykkur og kynni niðurstöð þess að æðstu stjórnendastöður í íslenska atvinnulífi sé jafnt skipar konum sem köllum. Já, Rut nefndi að hérna, það séu fleiri karla sem heita Þór, heldur en konur sem í stjórnum. Þurfa konur ekki bara að duglar að heita Þór? En þegar við tölum með jafnrétta vinnustöðum, þá auðvitað ansi margt annað sem spilar inn í heldur en bara jafn fjöldi karla og kvenna í stjórn. Já, það svo sannlega nokkur lóðin sem þarf að leggja vogina hér og þar. Næsti ræðumaður hefur fallega hugsjón það sem hann kallar lífvænlega vinnumenningu og vill stytta vinnudaginn. Já, og það Margeir Steinar Ingólfsson, hann starfandi stjórnarformaður Hugsmiðjunnar og einn eiganda fyrirtækisins, en hann hefur verið viðloðandi upplýsingatæknibransan í rúmlega 20 ár. Hann líka þekktur undir nafninu DJ Margeir sem einn vinsælasti plötusnúður landsins, en hann ætlar ekki að þeita skífum fyrir okkur í dag heldur segja okkur. Flytja erindi sem heitir Minni vinna og allir vinna, hugsjónin lífvænlega vinnumenningu. Og það verður áhugavert. Gjörðu svo vel, Margeir. Takk fyrir þér. Það reyndar að byrja á því að skipta tölvu. Vil ekki nota PC, sko. Man getur nefnilega sagt nei. En maður sætti sig ekki við ástandið. Sjá. Já, ég komin hingað til að varpa fram nokkrum pælingum. Fyrir rétt rúmlega tveimur árum þá styttum við hjá Hugsmiðjunni vinnudag okkar starfsmanna niður í 6 stundir og við gerðum það þannig að allir héldu sömu launum og þeir voru áður. Hver var eiginlega pælingin með það og hvernig var þetta gerlegt? Jú, við hugsuðum og reiknuðum, þetta ekki svo flókið. Ef við vinnum 6 tíma á dag fyrir okkar viðskiptavini, erum við þá ekki bara að hagnast nóg. Og það bara svolítið athyglisvert ef við skoðum til dæmis gömul veiðimannasamfélög sem hafa verið rannsakað töluvert af mannfræðingum í gegnum tíðina og sum þeir eru meira ennþá til. Það var ýmislegt athyglisvert sem kemur í ljós. Það til dæmis auðvelt að ímynda sér það að
fólk á þessum tíma hafi ekki haft nóg, hafi jafnvel strögglað svolítið við það að hafa í sig og á og þurfti að eyða miklum tíma í að veiða sér til matar og svo framvegis. Til þess að svelti ekki. En það sem hefur komið í ljós í þessum rannsóknum er að fólk á þessum tíma og í þessum samfélögum var ekki við vinnu og veiðar í ekki nema cirka 15 klukkustundir á viku. Restin af tímanum og notaði þetta fólk og varði þeim í frístundir og bara varði þeim í að eyða tímanum saman sem er einmitt öfugt við það sem maður hefði haldið. Við viljum kannski ekki alveg fara aftur þangað en þetta getur kannski sagt okkur eitthvað. Til dæmis af hverju erum við að vinna svona miklu meira í dag og það í samfélagi þar sem lífsgæði hafa jafnvel 100 eða 1000 valdast. Svo ég tali nú ekki alla tækniþróuna sem hefur líka áttist það. Þannig að pælingin er kannski búið að selja okkur þá hugmynd að meira sé betra. Því meira sem við eignumst, því hamingi samari verðum við. Pæling. En hugmyndin um 8 klukkustunda vinnudaginn sem við þekkjum svo vel, hún er ekkert náttúrulögmál. Þetta er sirka 200 ára gömul hugmynd sem að þessi maður hér, velskur útópisti eða nafni Robert Owen kom með. En þetta var ekkert flóttar en það að hann vildi skipta sólarhringnum í þrennt. 8 klukkustundir í vinnu, 8 klukkustundir í frístundir og 8 klukkustundir í hvíld. Og það var síðan þessi maður hér, Bertrand Russell, breskur heimspekingur, sem fæddist á 19. öld sem sagði eitt sinn eitthvað á þessa leið, að leiðin til hamingju og hagsældar felst í því að draga skipulega úr vinnu. Þannig að þessi pæling okkar 6 klukkustunda vinnudag, svo sem ekki nýja nálinni, hún hefur komið fram áður, en það eru samt 100 ár, cirka, síðan hann viðhafði þessi orð. Samt sem áður hefur okkur ekki tekist neitt sérstaklega vel að stytta vinnudaginn. Og við lifum í samfélagi þar sem streita og álagstengd veikindi er að verða algengari og algengari og kulnun í starfi er alvöru vandamál. Vinnan tekur oft svo stóran hluta dagsins að fólk finnir ekki tíma til að sinna öllu hinu sem veiti því vellíðan og gefi lífinu gildi sem er fjölskylda, áhugamál, hreyfing, andleg næring og svo framvegis. Og þegar við vinnum svona mikið þá mun eitthvað klikka og það er í raun og veru bara nóg að okkar mati að bara einn þáttur sé í ólagi, aukið álag getur þýtt minni svefn og minni svefn getur þýtt verri samskipti. Þannig erum við svolítið að fokka í grunnstoðanum. Við höfum ekki tíma til að hreyfa okkur eða næra almennilega og allt spilar þetta saman og það getur verið algjör vítahringur. Og við raunum að vera ávísun á það að fólk keyri sig út sem er síðan, eða getur síðan verið ávísun á þunglindi og síðan á örorku. Í stuttumáli, þetta er bara ekki að virka. En hvað þetta er ráða? Jú, við hjá Hugsmiðinni réðumst í það tilraunaverkefni fyrir rúmlega 2 árum að stytta vinnudaginn okkar, eins og ég sagði á hann. Og við gerum þetta af ákveðinni hugsjón til að auka lífsgæði starfsfólks okkar og fjölskyldna þeirra. Við gerum þetta líka til að auka gæði í vörum og þjónustu Hugsmiðinnar og við gerum þetta líka í þeirri von að við myndum auka framleiðinni. Við trúum því nefnilega að ánægt starfsfólk geri eða ánægt starfsfólk sé hamingjusamara fólk og að hamingjusamara fólk geri viðskiptavinir ánægðari og ánægðir viðskiptavinir geri fyrirtæki betra. Þetta er kannski pínu öfug forgangsröðun ef við skoðum fyrirtæki eða félög á markaði þar sem aðal áherslan er kannski að hámarka arðsemi og starfsmenninni kannski settir aðeins neðar í forgangsröðuna. Og við gerðum einfaldlega munnlega samning við okkar fólk sem súper einfaldur
Við einfaldlega vinnum á vinnutíma. Og við höldum öllu persónulegu þar fyrir utan að skreppa, taka einkasýntöl, hanga á samfélagsmiðlum og svo framvegis. Og með þessu erum við svolítið að reyna að breyta vinnukúltúrnum. Og vinnukúltúrin hér á Íslandi hefur kannski ekki verið til fyrirmyndar. Þó þú eigir að nota 8 klukkustundir í vinnu, þá hefur manni sýnst sem svo að mikill tími sé að fara til spillis, sérstaklega við skoðum tölur framleiðinni. Og þær segja okkur það að hún sé almennt léleg ef við berum okkur sama við nágrannalöndin. En þessi aðgerð, hún hefur veitt starfsfólki okkar möguleikan á því að hætta miklu fyrr. Þetta til dæmis fjölskyldan hennar Jóhannu, hönnuður okkar. En við getum treyst á að fólkið okkar fái góða hvíld og meiri tíma sem þú getur meðal annars nota til að verja með fjölskyldunni og búi þá vonandi til meira jafnvægi, bæði innan fjölskyldunar og ekki síður út á vinnumarkanum sem er einmitt það sem þessi ráðstefna fjallar Einhverjir á okkar, eitthvað á okkar fólki nota tíma til að grúska og læra kannski eitthvað nýtt. Þú getur sem sagt þróað þessi bæði sem persónu og einnig gert þig að vera matari starfskrafti. Einhverjir þakka fyrir minna stress og aukin sveigjanleika á meðan annar einstæður faðir til tekur sérstaklega snildina við það að þurfa ekki að vera með börnin sín í frístund eftir skóla. Þetta verðmætt. Enn aðrir hafa farið í andlegt ferðalag, stundar reglubundna hugleiðslu og eitthvað þýjunlíkt. Hún gerir kraftaverk, ég mæli með því. Aðrir taka sér hins vegar lengri hádegismat og nýta hádegið í einhvers konar heilsurækt. Það gerir Ingibjörg, þjónustustjórinn okkar og reyndar ég sjálfur líka. Og mín saga er svolítið svo að ég var handónýtur í líkamanum eftir erfitt bílslys. Og hefði getað að láti greina mig sem öryrkja ef ég hefði viljað það. En í dag, og það er ekki síst því að ég hef smá tíma til að sinna sjálfur mér í hádeginu, þá er ég bara orðinn nokkuð góður. Þetta er líka verðmætt. Ég get meira þess að sanna það. Þetta er mælanlegur árangur. En talandi mælanlegan árangur, það er fyrir hver auðvelt í okkar business að mæla hluti eins og framleiðinni. Við seljum út tíman okkar og við getum reikna nýtingu fram og tilbaka. Og á þessu 2 ára tímabili sem tilurinn stóð yfir, að það er að segja hún reyndar, við erum ennþá að ennþá með 6 klukkustunda vinnudaginn, en við gáum út sem sagt skýrslu fyrir hvað fyrir nokkrum mánuðum síðan og þá gáum út þessa tölur að framleiðin jókst sem sagt á þessu 2 ára tímabili 23% og það er slatti. Og hvað þýðir það? Jú, það þýðir meiri arðsemi. Þannig að þetta er svo kallar vinn-vinn, allavega í okkar tilfelli. Svo var það sláandi hversu mikið veikindadögunum fækkaði. Þetta skiptir líka máli og ef við beina tengingu inn í framleiðinina. En þetta segir okkur líka það að heilsa starfsmanna er betri en áður. Og starfsmenn, þeir eru í skýjunum. Við getum mælt það meðal annars í starfsmannasamtölum og í könnunum. Og það kom kannski skemmtilega óvart var það að mórallinn á vinnustaðnum var líka miklu betri. Meiri jákvæðni, betra viðþorf og það vilja allir starfsmenn berjast fyrir því að halda þessu fyrirkomulagi áfram. Og það stendur svo sem ekki til að breyta því. Þetta gengur það vel. Finnum líka fyrir því að starfsumsóknum hefur fjölgað og eigum oft erfitt með að velja úr mjög hæfum umsækjendum. En hvað þýðir þetta fyrir viðskiptavin okkar?
hvað þeir þurfa aðstoð klukkan 3:30 þegar að já, eru þá ekki bara allir farnir heim? Hvað ef við þurfum að koma einhverju á markað í tíma og undir pressu? Jú, þarna notum við bara almenna skynsemi. Og stundum þurfum við að vinna yfirvinnu. En, vitið þið hvað, þá bara næg innistæða fyrir henni. Þegar að henni kemur. En almenna reglan samt svo að yfirvinna á ekki að vera æskileg. Og ég sjálfur þeirra skoðunar að hérna, ef þú ert að vinna alla daga í kannski 10-12 tíma, þá ertu að vinna vitlaust. Aukin frítími á sem sagt að skila sér í betri heilsu, aukinni hugaró og betri einbeitingu á vinnutíma. Sérstaklega mikilvægt fyrir fyrirtæki eins og okkar þar sem að við leggjum gríðarlega áherslu á að koma með nýstárlegar og frumlegar lausnir, jafnvel að leysa af úreld kerfi af hólmi, hvort sem það eru einhver tölvukerfi eða vefsíður eða bara vinnukerfi. En það er allavega miklu mikilvægara fyrir okkur að mæla af, þú veist, hvernig afurðurnar, að afurðurnar sem við skilum af okkur séu góðar. Það er miklu mikilvægara heldur en viðvera á skrifstofunni. Og þetta þýðir þá líka það fyrir okkar viðskiptinu að þeir tímar sem við seljum, þeir eru fyrsta flokks, þetta eru gæðastundir. En nú gæti kannski einhver sagt, þetta virka, já, þetta virka fyrir ykkur en munið þetta virka fyrir aðra. Kannski erfiðar að mæla þetta hjá öðrum, það getur verið. En ef við gefum okkur það að það sé bara hægt að mæla hluti eins og ánægju starfsfólks, kannski heilsufar, líkamlegt og andlegt, þá er ég með pælingu á móti. Er það kannski ekki bara nóg? Er ekki bara nóg að líðan og heilsa starfsmanna batni það mikið að eftir sé tekið. En þá geta aðrir sagt, hvernig myndi komið að vaktavinnu, hvernig leysum við það. Og ég er svo sem ekki með útfærslinu á öllu þessu, en ég geti samt sagt það að ég myndi miklu frekar vilja láta lækni skera mig upp sem vinnur á 6 tíma vöktum heldur en einhvern sem keyrður út á keyrður áfram á löngum vöktum. Svo löngum að hann fær valla hvíld inn á milli. Þannig að þetta voru svolítið mínar pælingar. Og ef við viljið kafa aðeins dýpri máli þá settum við fram á sínum tíma litla skýrslu á vefinn okkar, hugsmiðan.is. Hún er fáanleg þar, svona frekar neðarlega á forsíðinni. Og það segjum við svona aðeins dýpra frá þessari tilraun okkar. En að mínum mati er niðurstaðan ótrúlega einföld, alveg eins og þetta reiknistæmi sem við settum upp. Eftir hverju erum við að bíða? Þurfum við ekki bara hugafarsbreytingu og kannski smá vilja? Takk fyrir mig. Já, takk fyrir þetta, Margeir. Þetta var áhugaverður vinkill og ótrúlega sláandi niðurstöður úr þessari tilraun. Mm-hmm, heldur betur. Allir til í styttri vinnu, það er það ekki? Já, hver vill það ekki, sko. Það erum bara, ef að fara heim núna, kannski bara. Það er ekki alveg búin. En hérna þóttu okkur sér fullkomin alvara með því að jafna hlutföll kynja í stjórnum, þá er ekki þar með sagt að við þurfum bara að vera alvarleg. Nei, við gætum kannski reynt vera svolítið fyndin. Já, þú tekur það, ég hef ekki við fyndið sem 2012.
Nú, en við ákveðum allavega eftir svolítið hugsun að útvista þessum lið dagskrárinnar, þar að segja fyndna liðnum og fá fagfólk til verksins. Og fyrir valinu varð hópur sem kalla sig Improve Ísland og það hópur mjög fyndins fólks. Gjörðu svo vel. Krakkar, þið munið að rétt upp hönd þegar þið ætlaði að spurja
spurninga, ekki gemma fram í fyrir mér. Ok. Ok, ok. Ok, fyrst sem við erum að læra í dag algebra. Yes. Bara byrja þetta tíma lengi. Siggi sýnir mjög mikinn metnað og áhuga gullstjarna fyrir þig. Wow, ég veit að við erum komin í áttunda bekk, en mér finnst gullstjarna kerfið mjög gott. Ok, wow, strax koma gullstjarna. Svo er að, wow, mér finnst þetta mjög flott hjá þér. Ertu að kalla henni, Jóhann? Jóhann, kalla henni. Nei. Þú fær fýlukall. Nei. Á ennið á því. Æ, það ræðilegt. Mér fannst þetta að vera góð hugmynd, að gefa honum fýlukall fyrir að vera með kaldhæðni. Þetta, myndi ekki alveg hvað ég hef þig. Rakel, þetta innfalda kerfi sem þú hefur verið að vinna með í grunnskólum. Fýlukall. Já, fílukallstjána. Það er að leggjast illa í starfsfólk sjóvá hér. Fólki finnst þú vera að tala við okkur eins og börn. Ragnar kom hérna án og sagði hann eitthvað sitja eftir. Ég er bara að tala svolítið neikvægt til mér núna, þannig ég ætla að gefa þér hérna fílukall sem er grín. Nei, svona. Nú ert þú fílukall hérna dag. Ragnar, það muni ekki taka marka mér auðvitað fyrir að fílukall hérna dag. Þú getur ekki komið svona fram um, ég yfirmaður. Það mér finnst mjög leðilegt að fá fílukall. Já, þetta bara aðferð sem ég nota sem virka mjög vel. Ég finn þetta virka mjög vel, mér líður mjög niðurlegri. Hvað getur gert til þess að fá stjörnu? Þetta með sagt eitthvað jákvæmt núna. Já, ég hef unun að því að vinna hjá sjóvá. Ég hef taka þessa grímu. Já, gleymdu því sem ég sagði hann um að þetta virki ekki, því að við, ég sé þetta hefur góð áhrif. Ég var bara að koma inn til að biðja um launahækkun. Ég var að vinna mjög mikið síðustu árin og ég finnst þess að ég hann skilið. Ég veit að ég með fílukallagrímu og ég er ekki að veita þess að ég hátu einu. En mér finnst samt að ég skil að þú getur bara að hunsa grímuna sem er yfir andlitinu á mig. Ég get ómögulega að hunsa þessa grímu af því að það er búið að sannfæra mig um að þetta sé kerfi sem er gott. En við verðum að fylgja því eftir, þannig að kannski hérna ef þú kemur í fylg með mömmu þinn. Nei, Pál, við erum að fara öll saman í happy hour eftir vinnu. Ok, ég er til. Nei, þú ert með fýlukall. Ég er alveg til þetta er bara að gríma. En mamma sem er. Já, akkurat, mér finnst það líka að vera, það er líka part af það. Heyrðu, litli kall. Já. Viltu ekki bara hlusta á mömmu hans? Það mamma sem er. Við ætlum bara nokkuð að fara samstagsfélagar út í bjöld. Mamma, ég væri til að vera einn. Ég er 45 ára, ég er 45 ára. Já, kindir, þá varstu einhvern veginn miklu glaðlindari. Já, ég hefði nýverið búin að hafa broskall í vinnunni og þá tók ég myndirnar. Já, myndir. Ég fótti ljósmyndir á að gera alltaf tindirmyndina mína þar, sko. Já, þú veist þetta alveg með risa fílukall. Já, ég hefði kaffi niður í vinnunni í dag og rekki risastóra fílukall út að ég var ekki supportive starfsmaður, eins og það er sagt. Þannig að ég er ekki fílu, en ég er með stóra fílugrímu, vissulega. Þetta er bara gríma, þú gætir alveg tekið það af. Nei, ég má það ekki, þetta er mjög flókið kerfið. Leiðu þetta ekki hringir við þeirnum blöndum hvað sem ég er. Einhver hefur verið að taka sér grímu, heitir bjöldinni. Já. Við þurfum að finna hann. Ragnar. Já. Spæjari sjóvá. Já. Fyndu manninn. Hann er hér. Áhá. Grímuna á. Er það grínast? Nei. Ragnar, þetta hefur orðið. Ég er að fara í fermingu svona mín svo eftir. Ég get ekki verið með þessa grímu það. Ánægð. Já. Hvernig haldið að fermingi verði? Ég verð svo hálfviti. Mér finnst það mjög skemmtilegt. Þú ert mjög jákvæð. Það virkar mjög jákvæð með þessa grímu. Þetta er brosgríma. Ha? Ó já. En ég verð samt með grímu. Þannig. Jæja, ok. Jæja. Þetta kerfi virkar, það við trú á því. Já, heyrðu. Frábært hérna frumkvæði að vinna færri stundir. Já, allir vinna, ég sagði, vinna minna, allir vinna. Og þá gæti allir ætti að fara að vinna, en ég var að segja nei, allir sigra. Já. Þetta var allir vinna. Ég skildi þetta líka. Erindi Nordica og hún byrjaði bara svona, hérna, vinna minna, allir vinna, og það rukandi út að vinna. Sannir þetta, ég komst allir að punktinu sem var bara að minni vinna bætir samfélagi. Já, henni. Sem að er svo til leiðilegt, og nú þarf ég að hringi þetta fólk. Já. Já, og ég verð bara útprentað hverju voru að ná sáttminn og ég er að fara í það núna eftir. Bara leiðrétta þennan miskilning. Leiðrétta miskilning, ég hef eiginlega ekki tíma til að tala þeim, þetta voru
tíma. Já, góðan daginn. Herðu, þú ert kannski að vinna? Já, ég var hérna á ráðstefninu og svo var ég rekin bara að fara að beint að vinna. Já. Já, leiðilega mistum, ég ætla að biðja að hætta strax að vinna. Pabbi. Vinna minna. Pabbi, ég er búin að senda öll e-mailin fyrir þig. Ég er farin að vinna og öll fjölskyldan að vinna fyrir áskilnaðinn. Þú er að gera eitthvað annað, ég er að taka Kött á deytið.
sem ég farið á. Þetta besta date sem ég farið á. En þetta líka eina date. Já, rétt mamma. Mamma, þú ert með eitthvað hérna. Sá með spagetti. Ef hún klappar þig þá þýr hún líki vel við þig. Ég ekki hundur. Takk þú það, lýstu brimóla. Það fóðu þetta. Þetta. Ég ætti ekki að sækja þessu hundur. Það veist, ég þarf náttúrulega að sækja það því að mér er að bóða. Já, svo þetta er hann nú sá. Já, hérna, ég sé að þú ert búin að fá stöðvægt. Já, ég fæk stöðvægtum. Var ég búin að segja það, mamma? Ég fæk stöðu henni. Nei, nei. Nú er ég að skrifa meira á daginn. Það er ekki að skipta um drá. Þú ert eina að vinna við hlera mér, ekki? Eða skjart hvernig það? Jú, ég er á skrifstofu, eða skrifbóru hlera þess. Já, einmitt, við vinnum saman. Kannski ekki mikið hægt að tala um vinnun á því að vinnum saman að mamma. Herri Finnbjörn, hvað er það að gera? Vinna meira? Eru það hásið, eru ekki búin að heyra skilabúðin frá? Frá sjófá! Það er allir eiga að fara að vinna meira! Vinna meira! Og bestið, ok. Vinna meira, þú líka, gamla kerling, farð að vinna! Hunskast í vinnuna! Hunskast í vinnuna, já! Ragnar, rannsóknlögreglumaður maður sjófá! Láttu fleiri vinna! Já. Hey, hvað er allt þetta fólk að gera hér? Hey, ég var bara að vinna! Þú þarna, startu! Startu, hvað er þú að ánsa þarna? Jæja, þetta var fyndið. Já, mjög, þau eru fyndin. Farið á sýninguna í Þjóðleikhúsinu. En er þetta ekki bara, komið? Ráðstefnan, jú, þetta er bara komið. Nei, var nú bara eiginlega jafnbreytti, sko. Já, nei, það er ekki komið. Við þurfum að gera eitthvað í því. Þurfum að gera eitthvað í því. Það er eitt eftir, eins og þar. Það er eitt Þú, eftir. Það er nefnilega eitt eftir, mjög mikilvægt. Já. Þú ert með skilaboð. Ég er með skilaboð og okkur langar til að enda þetta með því að biðja öll þau hér inni sem eru til í að vinna því að þau markmið sem hafa verið rætt hérna í dag að þau náist að rétt upp hönd. Eru ekki allir til í það, rétt upp hönd. Og haldið henni svolítið uppi fyrir ljósmyndara. Já, það verið að taka mynda að ykkur. Ef ekki rétt upp hönd líka, viljum við ekki vera með. Þetta er ekkert vandræðalegt. Heyrðu, að lokum viljum við síðan biðja alla þá sem ætla að skrifa undir þessar vilja yfirlýsingar að koma hérna í hornið. Þar ætla Rakel að skrifa undir eins og vindurinn. Og þetta er sem sagt vilja yfirlýsing það að vinna að framgangi í jafnréttis. Það hérna, vill hann ekki lesa þessa yfirlýsingu alla, við erum fallin á tíma. En bara takk fyrir frábæran dag og fróðleg erindi. Já. Takk fyrir frábæran dag og já, bara áfram jafnrétti. Áfram jafnrétti. Áfram jafnrétti. Hópmynd fyrst. Það er sem sagt hópmynd af þeim sem ætla að skrifa undir. Allir að koma hinga sem að fara að skrifa undir vilja yfirlýsingu.